Hū! Olo pē ʻa e Hauʻatea mo ha taka ʻi he kātoanga. Tuku pē ʻa e Kanolotoa mo e fale fakakau tangata. Niue mo e fale fakakau tangata. Olo pē ʻa e Hauʻatea mo ha taka ʻi he kātoanga. Tuku pē ʻa e Kanolotoa mo e fale fakakau tangata. ʻOku tala mei he Faleula mo ha malelenga fai e ngafa. Ko e tufa ʻa e Tuʻi Manuʻa, tūkunga ʻo e fetuʻutakina. Peʻi meʻa mai hoʻo pula tuna kau fakalelei pē ʻi moʻunga. Fuifui ʻoku kapakapa puna ʻasi ʻa melia tuku ke meunga. Tangetange pē ʻa Moholelu lahi ʻe ngalo ʻafe ʻi he tekitani. ʻA Lausiʻi ne tuʻunga naki kovi e kuloi te ungatai. Te u tuku atu ki Haʻavavanga ke ne fakaoko atu e taʻanga kau foki ki he ifi tālanga he tuʻunga ʻo e fale ʻo tangata. Olo pē ʻa e Hauʻatea mo ha taka ʻi he kātoanga. Tuku pē ʻa e Kanolotoa mo e fale fakakau tangata. ʻOku tala mei he Faleula mo ha malelenga fai e ngafa. Ko e tufa ʻa e Tuʻi Manuʻa, tūkunga ʻo e fetuʻutakina. Peʻi meʻa mai hoʻo pula tuna kau fakalelei pē ʻi moʻunga. Fuifui ʻoku kapakapa puna ʻasi ʻa melia tuku ke meunga. Tangetange pē ʻa Moholelu lahi ʻe ngalo ʻafe ʻi he tekitani. ʻA Lausiʻi ne tuʻunga naki kovi e kuloi te ungatai. Mālō muʻa ʻetau maʻu e pongipongi ni, taimi Nuʻusila ni ʻosi e miniti ʻe 14, pea mei he 10. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala malu e fonua, mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu ʻi he ngaluope, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai e polokalama ko e Talanoa Fika Fā, pea mo e kanititeiti ʻo Tongatapu 10, Teniel Kimbo Fale, ʻa ia ʻoku ma ʻi heni, ke ma fakahoko atu ʻa e fakatalanoa ki ai, fekauʻaki pea mo e kemipeini ko ia ʻoku nau lolotonga fakahoko ʻi heʻenau veipā ko ia ki he fakafofonga ko hai ʻe fili ʻe Tongatapu 10 ʻi he uike ka hoko mai, ko e fakafofonga Fale Alea ia maʻa kinautolu ke fetongi ʻa e fakafofonga mālōlō. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, kātaki fakamolemole kimoutolu ko ē ʻoku mou faʻa mamata mai ʻi he YouTube, ʻoku ʻikai ke lava ʻo fakahoko atu e polokalama ai, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke malava ʻo ngāueʻaki e polokalama ko ia, ka ʻoku ma ngāueʻaki pē Zoom, lava ke tau kau fakataha ai ʻi he platform ko ia he Facebook, ʻa te u toki upload atu ʻa e polokalama ko ia ha hili ʻema polokalama ki he YouTube, ke ke lava ʻo toki mamata ai kapau ʻoku ko e platform pē ia ʻoku faingofua kiate koe, ka hili e polokalama te u toki hanga leva upload atu ki ai, ke mou mamata ai. Ka ʻi heʻene pehē, ʻoku ou fiefia ʻi he faingamālie ko eni ke u talitali lelei ʻa e kanititeiti, Teniel Fale, ʻoku ne ʻi heni ke ma kau fakataha atu he polokalama. Teniel, mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni, mālō muʻa e ngāue lahi mei hena, ʻoku ou ʻiloʻi ko e taimi ngāue lahi ʻaupito eni he kemipeini, ʻaho mo e poʻuli, toe siʻi pē pea mou aʻu ki he uike kahaʻu, pea lava ke fakahoko ʻa e fili ko ia maʻa e Fakafofonga Tongatapu 10. Fēfē hake ʻetau kemipeini heʻene aʻu mai ki he ʻaho ni, fēfē hake ʻa Tonga na ʻi heʻene tuʻu ko ē he ʻaho ni, tautautefito ki Tongatapu 10. Mālō ʻaupito, Sylvester, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu atu mei he Viponi Media and Broadcasting, kae ʻatā ke fai ha kiʻi talanoa ki Tonga ni pea mo e tuʻunga ko ē e kemipeini. ʻOku kei lele ʻi matangi e kemipeini pea ko e foʻi piko eni he mita 100 fakaʻosi eni ʻoku aʻu ki ai e kemipeini pea ʻoku ʻikai ke toe tuku ha ivi, ko e ʻosiʻosingamālie ʻe tuku ki he foʻi mita 100 fakaʻosi ko eni ʻoku toe. Kei toe pē ngaahi pōlea ʻi he vāhenga. Pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi maama ʻoku ʻasi he mui taneli ē, Sylvester, ʻoku pau pē ke fakahoko e fatongia ke aʻu ki he tepi. Ko e kei lele ngaahi polokalama Uike Heilala pea pehē kuo kamata e ngaahi teke Tonga Hai mo e teke Liahona. ʻOku kei longolongoaʻa pē ʻa Tongatapu ni. Pea ko e ʻaho Laʻā, ka ʻoku ʻea mokomoko ʻa Tongatapu ni. Pea ʻoku fakafiefia sio ki he kau folau kehekehe ʻoku nau ō mai mei muli, toe fakatahataha mo e ngaahi maheni mo e fāmili. Pea ko e ʻaho atu, au kiʻi fononga atu he hala vahaʻa kolo mei Tofoa haʻu ki Nukuʻalofa. ʻOku meimei ʻapi kotoa pē ʻoku te fanongo, ʻoku te nānāmuʻi pē. ʻOku ʻi ai e ngoto ʻumu ʻoku puke pē ko e pāpakiu. ʻA ia ko e fakamāvae mahalo ia e kau konifelenisi, pea mo e talitali ko e haʻunga, mahalo ko e fanga kiʻi haʻunga he kau folau ʻoku ō mai ki he ngaahi ʻaho kātoanga ko ē ʻoku hoko ʻi Tonga ni. Meimei ʻapi kotoa pē ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻumu pē ko e pāpakiu he te lele mai hala. Pea ko e taimi fakafiefia e taimi ko ē ʻoku lava mai hotau kāinga mei muli, pea ko e talanoa ko ē ki he fili ki Tongatapu 10. ʻOku toe mahuʻinga pē mo e kakai Tongatapu 10 ko ē ʻoku ʻi muli. ʻOku mau ʻilo pē ʻi Tonga ni ʻoku mou kau hono ngāueʻi mai e fonua ʻaki hoʻomou lī paʻanga mai, pea ʻoku mou kei mahuʻinga ʻaupito pē ki Tongatapu 10 mo e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mou fakafou mai, pea ʻoku ou ʻilo ʻoku mou ivi lahi ke mou lea mai ki homou ngaahi kāinga ko ē ʻi Tongatapu 10, ke tokoni kia nautolu mo fakamanatu kia nautolu he fili. He ko e taha e meʻa ʻoku faʻa hoko he fili siʻi. Ko e meʻa ʻoku faʻa hoko he fili siʻi, ʻoku faʻa ngalo he kakai ke ō fili. He ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e fili lahi, ʻoku talanoa fili e feituʻu kotoa pē, ko ʻete mavahe mei hoto vāhenga, haʻu ki Nukuʻalofa, ʻalu ki Hihifo, ʻalu ki Haʻapai, ʻalu ki Vavaʻu. ʻOku talanoa fili e feituʻu kotoa pē, pea ʻoku te manatuʻi ngofua, taimi ko ē ʻoku haʻu ai e ʻaho fili. ʻOku faʻa holo e mataʻifika ko ē ʻo e kakai fili, he taimi ko ē ʻoku fai ai ha kiʻi fili siʻi. He ko ʻete mavahe pē mei hoto vāhenga, ʻoku ʻikai ke fuʻu loko fai ha talanoa fili. ʻO aʻu ia ki he tuʻunga kuo ngalo ia he kakai tokolahi ke ō fili. Ka ko kimoutolu ko eni ʻi muli na ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngaahi polokalama mo e ngaahi fakaʻekeʻeke ko eni, tokoni lahi ke mou fetuʻutaki ki homou ngaahi kāinga, ʻo fakamanatu atu kia nautolu ʻa e mahuʻinga e meʻa ko e ō fili. ʻOku mahuʻinga hoʻo foʻi fili, pea ko e meʻa ia naʻe tangi ki ai e kakai, ke nau ngāueʻi, pea fili ʻa e puleʻanga. Pea naʻe fanofano mai he tuʻi e foʻi mafai ko ia, ke fili e puleʻanga, ʻaneafi ko e fili fakafofonga. ʻAho ni, ko e fili e kakai, ʻe lava ke minisitā, ʻe lava ke palēmia. Pea ko e ʻuhinga ia e faʻa naʻinaʻi mai e tuʻi, ke fili fakapotopoto e kakai, ʻo hangē ko ia he taimi ko ē naʻe kei maʻu e mafai, naʻe fili fakapotopoto. Naʻe ʻi ai e tangi kakai ki he mafai ko eni. Pea hangē ia ʻoku ʻikai ke fie ō e kakai ʻo fili ʻo fai e foʻi ngāue mahuʻinga naʻe fai hono ngāueʻi he taʻu lahi ke ʻoange moʻo kinautolu. Pea hangē ʻoku maʻamaʻa ia he ʻaho ni, ka ʻoku ou tui ko e ngaahi fāmili ko ena ʻoku ʻi muli, mahuʻinga ke mou kiʻi tā ʻo fakamanatu. Ngaahi fāmili ko ē ʻi Tongatapu 10, kau ki he fili, ngāueʻi e foʻi fatongia mamafa naʻe tuku mai heʻene ʻAfio, kia kimoutolu, kia kitautolu, ke tau ngāueʻi. Pea ngāueʻi fakapotopoto. Mahalo ko ia pē, Kiʻi lōloa kiʻi talateu ē Solo ē. Moʻoni lahi ʻaupito ē, Teniela, ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo fakamatala, taimi lahi ʻetau tukunoaʻi e kakai mei muli ni. Ka ʻoku hangē ko ʻeta polokalama kimuʻa atu naʻa ta kiʻi kamata talanoa ki ai. ʻOku hohaʻa ange ʻemau talanoa politikale atu ʻa mautolu mei muli ni, mo ʻemau kau atu he ngaahi meʻa ʻi Fale Alea mo e meʻa. ʻI he taimi lahi he kakai ko ē ʻoku nau ʻi Tonga na, ʻoku nau nonga pē kinautolu ia. Ka ʻoku hangē ko hoʻo fakatalanoa ʻoku ʻi ai e ivi lahi ʻi he kāinga ko eni Tongatapu 10 ʻi muli ni, ke mou fakamanatu atu pea kaunga mo e kanititeiti ko ē ʻoku nau lava ke nau fanongo pea nau saiʻia heʻenau kemipeini, nau falala ki ai, ke hoko ia ʻo ʻaonga ki he fili pea mo e fuʻu mafai lahi ko ē ʻoku ʻoange kiate kinautolu ʻi heʻetau konisitūtone ke nau fili ʻa e fakafofonga ko ia ki Fale Alea. Ka ʻoku hangē foki ko ʻeta polokalama kuo ʻosi, fili fakapotopoto ha taha ʻe lava ʻo palēmia, pe minisitā, pea kapau ʻe ʻikai, pea lava fakafofonga pea ne sivisiviʻi e ngāue ko ē ʻoku fakahoko ʻi Fale Alea. Moʻoni ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai. Teniela, ko e ʻaho ni ʻoku ou loto ke ta hiki mai ʻeta talanoa ki he paʻanga fakavāhenga, ko e ʻuhinga ko e taha ia ʻo e ngaahi palopalema. Naʻe ʻi ai e ngaahi vāhenga lahi, ʻi he ngaahi vāhenga ʻe 17, naʻe palopalema ʻenau paʻanga fakavāhenga. Ko e ʻuhinga ko e founga ʻoku ngāueʻaki, mo e founga ʻoku tufotufaʻaki, pea mo e founga ʻoku lipooti ʻaki ki Fale Alea. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou loto ke ta kamata mei ai, ʻi he paʻanga fakavāhenga ʻi hoʻo sio ki ai ʻi Tongatapu 10, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ia pe ko e hā e founga ʻoku ngāueʻaki, naʻe ngāueʻaki, ka ʻoku fēfē ʻa e anga hoʻo vakai ki ai ʻi he founga ʻoku ʻoatu ʻaki e paʻanga, mo e founga ʻoku fai ʻaki hono ngāueʻi, mo e founga lipooti ʻi Tongatapu 10, ʻoku toe ʻi ai ha liliu ai ʻi hoʻo fakakaukau pe ʻoku ke ongoʻi ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻa e founga ʻoku ngāueʻaki? Naʻe kau eni he ʻīsiu naʻa ku ʻosi kemipeini ʻaki e foʻi ʻīsiu ko eni ʻi he 2007, 2010. ʻO aʻu mai he 2014. Ka naʻe teʻeki ke ʻuhingaʻi he kakai Tongatapu 10. Mo e kakai pē ʻo e ngaahi vāhenga, he naʻe teʻeki ke mahino ʻe ʻalu ha fuʻu paʻanga lahi pehē ʻi he ngaahi vāhenga. Ka ko e, manatuʻi ko e ako ko ē, mo e kiʻi puipuituʻa ko ē naʻa ku lava fakahoko ʻi he ʻunivēsiti. Naʻe ʻosi mahino kia au, ʻoku fakanatula ke hoko mai ʻa e hono vaheʻi e ngaahi paʻanga faka-Fale Alea ki he ngaahi feituʻu. ʻOku hoko ia ʻi he temokalati kotoa pē ʻi māmani. Pea ʻoku ou feinga ke u talanoa he meʻa ko ia, naʻe ʻikai ko ha ʻīsiu mahuʻinga ia he ʻaho ko ia. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ku taukaveʻi, ʻoku fiemaʻu ke faʻu ʻa e puleʻanga, pe ko e local government, pe ko e kosilio fakavahe, pea mo e ngaahi kosilio fakakolo. Pea ko hono lēsisita ko ia ʻoku pau ke ʻi ai hono konisitūtone ke mahino ʻa e founga ki he fili lakanga, fili e ngaahi lakanga, fili e kau mēmipa e ngaahi kōmiti ʻo e kolo ko ia, pea fakapapauʻi mo e foʻi meʻa ʻe ua ko eni ʻoku kau ai e founga ki hono tokangaʻi ʻa e paʻanga, ha paʻanga ʻe maʻu he kosilio, pea mo e founga ke ʻatitaʻi ʻa e paʻanga ko ia. Sai, ʻikai ke hoko e foʻi meʻa ia ko ia. Hoko mai ia ʻo aʻu mai ki he taimi, naʻe tuku pē ia ʻi he malumalu ʻo e kanititeiti, pea ko e meʻa ia ʻa e kanititeiti ke ne toki sio ko e hā ha ngaahi ngāue ʻe ala fakahoko mo e founga hono vahevahe ki hono vāhenga. Sai. Ko e palopalema ko ē ʻoku faʻa hoko ʻi he founga lolotonga. ʻOku ʻi ai e kau fakafofonga ʻoku nau feinga ke fakakau mai, pea hangē ʻoku nau ongoʻi ʻoku pau ke nau fai e meʻa ko ē ʻoku loto ki ai ʻa e kau kakai mahuʻinga he vahe, hangē ko e kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻoatu ai ʻa e ha paʻanga pe ko ha meʻa ke nau ngāueʻaki, ʻikai ke kakato e meʻa fakapepa ko ē ke nau fakafoki ki he fakafofonga, ki he taimi ko ē ʻe fai ai e ʻatita. Pea ʻoku faʻa fuahia ʻa e fakafofonga Fale Alea ʻi he ngaahi founga kehekehe. Ē? ʻI he founga ngāue ko ē ʻa e puleʻanga mo e Fale Alea. Pea hangē ʻoku mou veuveu pea ʻikai ke ʻata ki tuʻa e ngāue ko e ʻuhinga ko e ʻave ʻa e paʻanga ia, tau talanoa maʻa pē ki he foʻi meʻa ko ē ʻoku hoko. ʻIkai ke fakakakato mai e ngāue fakapepa. Pea ʻoku ʻi ai pē moʻoni ia ʻa e kau fakafofonga. He ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga ʻe niʻihi, ʻoku ʻikai ke nau loto nautolu ke tukuange ki ha taha. ʻUhinga, ʻoku ʻikai ke ʻatitaʻi ʻa e kau ʻōfisa kolo ia mo e kau pule fakavahe. Sai, ka ko e taimi ko ē ʻoku puleʻi, fuʻu puleʻi hangatonu ai ʻe he fakafofonga ʻa e paʻanga, hangē ʻoku nau sio nautolu, ʻō, ne kemipeini ʻaki pē ia e paʻanga, pea ʻoku ne ʻave pē ia ki hono kakai. Sio, ʻe malava ʻoku ʻikai ke moʻoni e foʻi meʻa, ʻe malava ke moʻoni, ʻe malava ke ʻikai ke moʻoni. Ka ko e hā pē founga ʻe ngāueʻaki ʻe he fakafofonga, tatau pē pe te ne ʻave ki he kakai ʻi hono vāhenga, pe te ne puke, ʻoku ʻi ai palopalema ʻi he ongo founga lōua. Ē? Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku taukaveʻi he ngaahi taʻu ko ē kimuʻa, he kemipeini kimuʻa, ka naʻe ʻikai ke hoko ia ko ha ʻīsiu mahuʻinga he ʻaho ko ia. ʻA e mahuʻinga ke faʻu e kosilio fakavahe, mo e kosilio fakakolo, ʻi ai honau ngaahi konisitūtone, ke ʻi ai ngaahi sino fakalao, ke nau pea taimi ko ē ʻe ʻatitaʻi ai e paʻanga, ʻoku ʻatitaʻi e ngaahi paʻanga fakalao mo e kakai ko eni ʻoku nau fai tuʻutuʻuni ki he paʻanga. Ē? Kae ʻataʻatā e fakafofonga ia. Toki kau atu pē fakafofonga, tokoni ki he ngaahi fakakaukau mo e ngaahi ngāue ʻe fakahoko ʻaki e paʻanga ko ia ka ʻoku faingataʻa ke hū tokotaha ʻo liliu kātoa e foʻi system ko ia he ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga ʻe toko 17. Pea pau ke loto kotoa ʻa e tokolahi, pea toki lava liliu e foʻi founga. Ka ko e taimi ko ē te u ʻi loto ai, te u feinga pē ʻoku lelei taha ke toe kiʻi fakatemokalati ange pea fakakau mai ʻa e pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo he ko e kakai ia naʻe fili he ngaahi kolo mo e ngaahi vāhenga ke nau fua fatongia ʻi he ngaahi meʻa fakakolo mo fakavahe. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻosi fanongo au he ngaahi talanoa Sylvester, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tokoni ʻoku faʻa haʻu mei he kau touna mei muli ʻo fakafou he foʻi founga ko ia. Pea ko e kakai ʻoku ʻasi ko ē he lisi ko ē naʻe fai e ngāue ʻa e touna, pea fakafou ʻi he fakafofonga, ʻalu ki he fakafofonga ki he pule fakavahe, pea ʻalu mei he pule fakavahe ki he ʻōfisa kolo. Pea ko e lisi ko ē naʻe ʻomai he touna, toe kiʻi pehēʻi holo ia ʻo fakakaukau e ʻōfisa kolo ia ʻoku te ne ʻave ki he kakai ʻoku ne pehē ko ē ʻoku fiemaʻu, pea ʻikai ke aʻu ia ki he kakai ko ē naʻe fiemaʻu he touna ke aʻu ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku toe vilo mai ai ʻa e kautaha ko ē naʻa nau ʻomai e tokoni, ʻoku ʻikai ke aʻu ki he grassroots, ʻoku hangē ʻoku taʻefalalaʻanga leva ʻa e foʻi founga ko ia, ke fakafou ʻi he pule fakavahe mo e ʻōfisa kolo. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi pē ki he kau pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo lahi, ʻoku ʻikai ke nau fai pehē, ka ʻoku hoko. Pea ʻoku ʻosi ʻilo he kau touna, ʻoku faʻa hoko e meʻa ko ia, pea ʻoku faʻa ʻi ai ʻa e mamahi mo e maumau ai, he ʻoku hangē ʻoku ʻave he kau ʻōfisa kolo ʻe niʻihi ki honau kakai pē ʻanautolu. Pea tuku e kakai ko ē naʻe taumuʻa ki ai ʻa e project naʻe ʻosi fai e savea ʻoku nau siʻi masiva, pea ko e fiemaʻu lahi ʻaupito e tokoni, pea ʻikai ke aʻu e tokoni ia. ʻA ia, ko hono moʻoni, ʻoku hū ʻa e fakakaukau e kau ʻōfisa kolo ʻe niʻihi pe ko e kau pule fakavahe. ʻO nau fakakaukau, mahalo ʻoku sai pē tokotaha ko ē ke ʻave ki he tokotaha ko ē. ʻE malava ke moʻoni he taimi ʻe taha, ka ʻi he tafaʻaki ko ē ʻe taha, ʻoku hanga he foʻi founga ko ia ʻo ʻai ke sītuʻa mai e kakai ko ena ʻoku nau ʻomai e tokoni. Ē? Kapau ʻe fou pē he founga ko ē ʻoku fiemaʻu he ngaahi kautaha ko ē ʻoku nau ʻomai e tokoni, pea ʻoku aʻu ki he kakai ko eni naʻe fiemaʻu ʻe he touna, te nau falala mai ke toe ʻomai ke toe lahi ange. Ko ʻenau ʻomai pē ko ē pea ʻikai ke ʻave ki he kakai ko ē naʻe ʻasi he lisi, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia tā ko ē ʻe fakakakato kotoa pē. Ka ko ʻenau sio ko ē, ʻoku ʻikai ke aʻu ko ē ki he meʻa ʻoku taʻefalalaʻanga, te nau kumi nautolu ha feituʻu ʻe taha, pe ko e kumi ha founga ʻe taha ke fou ai ʻa e tokoni. Pea ko e meʻa ʻoku tonu ke mahino ki he kau ʻōfisa kolo mo e kau pule fakavahe. Ka ʻoku ʻi ai ha lisi ʻoku ʻomai mei he touna, fakapapauʻi, ʻoua te tau fai fakamaau, tau falala pē, ʻoku fai he ngaahi kautaha ko eni ʻa e e ngaahi tokoni ʻi he laumālie totonu mo lelei, kae hoko pē e kau pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo, ko e meʻangāue ke feʻautaki ʻa e tokoni ko eni mo e feituʻu ʻoku fiemaʻu he donor. ʻOua te tau toe fai fakamaau pe fai tuʻutuʻuni ʻi he taimi ko ē ʻoku aʻu mai ai e tokoni kiate kitautolu. Ka tau fai pē meʻa ko ē ʻoku ʻomai, tau feinga ke taliangi. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ē ʻoku fai pehē ai ʻa e tufa, ka ʻoku tonu pē ke tau falala ki ai. Ko ia. ʻA ia ʻoku ou sio, ko e ngāue lahi ʻe fiemaʻu ke fakahoko ki he paʻanga fakavāhenga. Ka ʻe lava pē ia ke hoko ko ha meʻa ke u kaveinga ngāueʻaki, ke u kamata tukituki atu ai he taimi ni. Ka naʻe mei sai ange kapau naʻe ʻi ai haʻaku faingamālie kimuʻa. He ʻikai ke hoko e foʻi palopalema ko eni. ʻOku hangē ni ha huʻakau kuo ʻosi mahua. Ko ia. Ko e ngataʻa ke toe tānaki. Ka ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ia ke taʻofi ai e ngāue, ka ʻoku ou talanoa pē ʻi he moʻoni, ʻe faingataʻa ke hū ha tokotaha ʻo liliu e meʻa ko eni. He kuo ʻosi lele mai e foʻi founga ko eni. Ko e foʻi taimi ko eni, pea ko e meʻa ia ʻe taha ʻoku mahuʻinga ke fakakaukau ki ai e kakai. Ko e ʻalu ko ē e taimi, pea fakahoko ha ngaahi founga ngāue, ʻoku faingataʻa ke toe fakafoki e vaʻa teka ʻo taimi ki mui. Ē? Ko e taha ia e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga e meʻa ko e fili fakapotopoto. Kapau he ʻikai ke fili fakapotopoto e kakai ʻi he fili kotoa pē, pea nau mahuʻingaʻia heʻenau foʻi fili, ʻoku ou tui he ʻikai ke tau maʻu e lelei taha maʻa e fonua, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau ʻamanaki ko ē ʻe hoko, mahalo he ʻikai ke hoko ia. Ko ia. Ko ʻene tuʻu foki e meʻa ko ē, ko e taha foki e palopalema naʻe ʻoku faʻa hoko pē ia. ʻI he ngaahi vāhenga, taimi ko ē ʻoku fai e tufa tangikē vai ko ē ʻa e puleʻanga, e ngaahi taʻu atu kuo tau situʻa ki ai. ʻOku ʻalu atu e fakafofonga ia, pea mo ʻene lisi, mo e tangikē vai ke ʻave ki ai, ʻoku tangutu mai ʻōfisa kolo ia, pe ko e pule fakavahe, mo ʻene lisi ia ʻaʻana. Ka ʻoku faʻa fai foki hono tālangaʻi ʻa e fakakaukau, ʻa e meʻa ko e filifilimānako, pe ko e fakapone, pe ko e hā hono faʻahinga ui, ʻoku kehekehe ai e ʻū lisi, talamai ʻōfisa kolo, ko au ʻoku ou nofo he kolo, ko au ʻoku ou ʻilo lahi ki he kakai, mo e kakai ʻoku fuʻu fiemaʻu vivili, ʻoku talamai he fakafofonga, ko e lisi eni naʻe ʻave ʻaki, ʻo tali mai ʻaki e ʻū meʻa ko ia, fiemaʻu ke tau nofo ki ai, ka ko e ngaahi palopalema foki ia ʻe ʻoku tau fepaki mo ia ʻi he taimi pehē ni. Ko e hā e meʻa te ne lava ʻo fakasiʻisiʻi ʻa e tau pehē, ʻa e kakai mahuʻinga pehē ʻoku nau tokangaʻi paʻanga fakavāhenga, ʻo kau ai e fakafofonga Fale Alea, kau ʻōfisa kolo, kau pule fakavahe, mo hai foki e kakai mahuʻinga ʻoku nau kau ʻi hono, ko e hā e meʻa te ne lava fakasiʻisiʻi e meʻa ko e filifilimānako? Ko e foʻi meʻa mahuʻinga ke fakatokangaʻi he foʻi lea ko ē ko e filifilimānako. Ko hai ʻoku fai fakamaau pe ʻoku filifilimānako pe ʻikai? Ē? Ko e kapau ʻoku ʻi ai ha lisi ʻa e fakafofonga, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku sio ki ai e fakafofonga. Kapau ʻoku ʻi ai ha lisi ʻa e pule fakavahe, pea ʻe tala kotoa pē, ko e lisi totonu ē. Ka ko tau sio leva, ko e hā leva foʻi founga ko ē ke solova ʻaki e foʻi palopalema, pea ʻoku ou tui ko e foʻi solovaʻanga ʻoku pehē ni. Kapau ko e tokoni ko ia, ʻoku ʻikai ko kita tonu naʻa te aleaʻi. Ko ia. ʻOku ʻikai totonu ke ke toe ueʻi ʻe koe ha meʻa. Kapau ko e ʻōfisa kolo kita, pea ko e ʻōfisa kolo ko ia, ko koe tonu naʻa ke aleaʻi e foʻi tokoni ko ia. Ko koe leva te ke fai tuʻutuʻuni ki ai. ʻOua fai tuʻutuʻuni ʻa e pule fakavahe ia, pe ko e fakafofonga Fale Alea, kapau ko ha alea naʻe fakahoko pē ia ʻe he ʻōfisa kolo. Kapau ko ha alea tokoni naʻe aleaʻi ʻe he pule fakavahe, meʻa tatau pē. Ko ia. ʻOku tonu ke ʻalu fakatuku. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku faingataʻa ke u tali ʻo pehē ʻoku hala ha fakafofonga ʻi he taimi ko ē ʻoku fai tuʻutuʻuni ai ki ha paʻanga ʻoku ʻomai mei he Fale Alea. Ko ia. He ko e paʻanga ko ia mo e hikihiki e paʻanga ko ia, ko e fakafofonga Fale Alea naʻa ne aleaʻi ʻo tupunga ai hono fakalahi e paʻanga vāhenga, pea ko ia ʻe ʻatitaʻi. Ko ia. Ē? Neongo ʻoku tau sio ki he ngaahi founga ʻoku totonu ke ngāueʻaki ʻa e paʻanga, Ka ko e taliui totonu, tokotaha ko ē naʻa ne ngāueʻi ʻo tō mai e paʻanga ko ia, ko ia ʻoku tonu ke aofangatuku. Ē? Naʻe tonu ke faʻu e ngaahi faʻunga ko eni, he taimi ko ē naʻa ku kemipeini ai, ke faʻu ai kimuʻa ʻoku teʻeki ke tō mai e ʻū paʻanga ko eni. Ka naʻa ku ʻosi ʻiloʻi e tō mai, pea naʻa ku malangaʻi. Mahalo naʻe tau mamaʻo ke mahino ki he kakai tokolahi, e meʻa ko ē ʻe hoko, ē? ʻE ʻi ai e taimi, ʻe ʻi ai e ngaahi paʻanga ʻe haʻu mei Fale Alea ki he ngaahi vāhenga, ʻikai ke mahuʻingaʻia e kakai ai. Toki mahua he huʻakau, toki mahuʻingaʻia. Ko e foʻi fakafoki ko ē vaʻateka ko ē e taimi, ʻe fiemaʻu e mana ia ke tui tatau kātoa e foʻi toko 17, pe ko e tokolahi ʻo e toko 17, tau pehē pe ko e toko hiva. Ē? Malava pē ke ʻi ai ha ʻaho pehē pea faʻu ha lao ki he meʻa ko ia. Ka ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he lolotonga ni, ko e meʻa ʻaʻaku ko ē te u lava fai ke u feinga ke fakahoko e foʻi founga ko ia ʻi Tongatapu 10. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻe anga fēfē ke foaki ʻi he tuʻu ko ē lolotonga, ʻi he lolotonga ni ke foaki e foʻi mafai ʻātita ko ē ʻoʻoku ki he ngaahi sino ko eni ʻoku ou tuku ki ai e paʻanga. Sio ki he palopalema. Ē? ʻOku ʻikai ko ha founga lelei ke ʻave paʻanga ki ha kakai kehe, pea ʻātitaʻi ha tokotaha kehe. ʻOku tau ʻilo, ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ha tokotaha ʻoku ne ngāueʻaki ha meʻa kehe, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻaʻana. ʻE ʻai noa ia. Kapau ʻe ʻave ha palau ki ha taha ke fakaʻuli palau he ʻoku palau, ʻe lele atu pē ia tuʻi e fuʻu niu ko ē, ʻoku ʻikai ke fuʻu ongo ē ki ai, ʻe pehē atu pē ia ʻo halakaka atu ha ngaahi fuʻu tungaʻi maka mo e meʻa. Ē? Sio, ko e meʻa ia ʻe hoko he taimi ko ē ʻoku fakafaikehekeheʻi ʻa e tokotaha ko ē ʻoku pule ki he paʻanga, pea ʻātitaʻi ʻa e tokotaha kehe. Ē? Hoko ai palopalema. Pea ko e ʻuhinga ʻoku faingataʻa ke u fakamatala moʻoni ki he kakai ko eni ʻoku fanongo mai mo e kakai ʻo Tongatapu 10. Ke liliu he ko e tuʻu ko ē founga he taimi ni, ʻoku faingataʻa ke ha fakafofonga ke ne tuku kakato ki he pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo. He ʻikai ke ʻātitaʻi e pule fakavahe mo e ʻōfisa kolo, ko e kanititeiti ʻe ʻātitaʻi. Pea ʻe taliui ki he paʻanga ko ia. Pea ko e ngaahi meʻa ko ē ʻe ala hoko he taimi ko ē ʻoku kovi ai e lēkooti fakahoko fatongia e fakafofonga. Ko e ʻū meʻa eni ʻe hoko. ʻIkai ke falala mai ki ai ha touna ke ʻave ha tokoni. Ē? He te nau pehē, ʻoku sio e kau touna, pea ʻoku sivisiviʻi he kau touna e kau fakafofonga ʻaki e foʻi meʻa ko eni. ʻŌ, ko e fakafofonga e vāhenga ko ē, ʻoku ʻikai ke ne lava tokangaʻi lelei ʻene kiʻi paʻanga fakavāhenga, anga fēfē ke tau falala ki ai ke ʻave ha paʻanga ha tokoni ki ai. Ē? Kapau ʻoku tau fiemaʻu fakafofonga ke fakatafe mai e ngaahi monū ki he vāhenga, ʻoku pau ke sai ʻene lēkooti, ʻo aʻu ki he paʻanga fakavāhenga. ʻOku tau fakakaukau e Tongatapu 10 mo e ngaahi vāhenga kehe ko ē ʻa Tongatapu. Mou loto pē ke sove mo toloveka ʻaki e paʻanga fakavāhenga, pea taimi ko ē ʻe hoko mai ai ha fakatamaki pe hā pea haʻu e tokoni, ʻikai ke fakafou mai ia ʻi homou fakafofonga he ʻoku ʻikai ke falalaʻanga taimi ko ē ʻoku fai ai e ʻātitaʻi, naʻe ʻikai ke maau e fakapepa. Ke tau loto ki ai, sio, ʻoku faingataʻa ke, ʻoku ʻi ai e taimi ke, ʻoku lī pehē mai e nima ʻa e kakai he vāhenga, pea toe lī pehē mai mo e nima ʻa e pule fakavahe mo e ʻōfisa kolo. Ka ʻosi ange ko ia, ʻoku ʻikai ke maau e foʻi framework pe ko e foʻi founga ngāue ko ē ke puleʻi lelei e paʻanga ki he founga ko ē ʻoku fiemaʻu he kakai mo e kakai ʻi he vāhenga. Ko e foʻi ngāue lahi ʻe fiemaʻu ke fai ki ai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻe fisipaaʻi pē ia pea tuku atu. Ē? He ʻoku ʻi ai fakakaukau e kakai ʻe niʻihi. ʻŌ, ko e fakafofonga ko ē ʻoku ne pehē mo pehē mo pehē mo pehē. ʻIo, ka ʻoku nau ʻilo e palopalema ʻoku hoko he taimi ko ē ʻoku ʻātitaʻi ai e fakafofonga ko ia, mo ʻene tōnounou pea ʻikai ke falala ki ai e kau touna mo e ngaahi matapā kehekehe ʻoku tafe mai e monū, ʻoku ʻikai ke kau e fakafofonga ko ena he falalaʻanga, he sio ko ē e ngaahi kautaha touna. ʻOku sio pē kakai ia ki heʻenau fiemaʻu ko ē ʻanautolu, ʻoku ʻikai ke nau sio nautolu ia ki he ngaahi faingamālie ʻoku mole, ʻi heʻenau ʻoho uku he kiʻi paʻanga fakavāhenga. Ē? Ko e mahino foki ʻe Teniolo ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku ʻi ai e poini mahuʻinga ʻaupito ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, pea ʻoku ou tui ʻoku lolotonga fepaki mo e ngaahi vāhenga mo e kau fakafofonga, ʻa e meʻa tatau ʻa e ngaahi vāhenga lahi. Ka ko e tau pehē foki ko e ngaahi meʻa ʻi Fale Alea ʻoku tau fanongo ai, ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai he ngaahi ʻīsiu lalahi, fiemaʻu ke hā, ʻoku ʻalu atu ko ē ʻo aʻu ki he taimi ʻoku meʻa mai e sea, talamai, ʻai e founga mai, ʻe fokotuʻu mai haʻo fokotuʻu faka-Fale Alea, pe kapau ko ha lao ke liliu mai haʻo lao fakaangaanga ke ʻomai, ke tau lava liliu ʻaki e meʻa. Ka ʻoku ʻi ai e fehuʻi heni ʻoku ʻomai ʻe Sitaleki ʻoku ne talamai. Kiʻi ʻeke atu muʻa pe ʻoku, kia Teniolo pe ʻoku ne ʻosi tohi haʻane lao, pe fokotuʻu faka-Fale Alea fakaangaanga, ke hū mo ia, pe ko e ʻai pē ke toki hū pē ʻo vakai loto ha taimi. ʻOku teʻeki ke u fakahū haʻaku lao fakaangaanga. Pea ko e meʻa ko ē ke mahino ki he kakai. Ko e kuohili, ko e puleʻanga pē naʻe faʻu e lao fakaangaanga. Ko ia au pe ko e 70 tupu siʻi, pe ko e 80 tupu siʻi, naʻe toki fakaʻatā, ko e kau fakafofonga kakai, ʻoku ʻatā ke fakahū ʻenau lao fakaangaanga. Pea naʻe toki aʻu mai ki he, ʻoku ou tui ko e 2000 tupu siʻi, naʻe toki fakaʻatā ai, ha taha pē ʻi he fonua, ha taha pē ʻoku sitisen Tonga, ʻoku ʻatā ke fakahū haʻane lao fakaangaanga mei he kakai e fonua, ka ʻoku pau pē ke fakafou ʻi ha mēmipa ʻi he Fale Alea. Ē? Sai. ʻOku ou ʻilo ko ē, ko e kau fakafofonga Fale Alea pē ʻe toko ua ʻoku ou ʻiloʻi, kuo nau ʻosi fakahū lao, ʻo fakapaasi lao ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Ko Masao Paasi, pea mo Lavulavu. Ko e ongo fakafofonga kakai pē ia ʻe ua ʻi he hisitōlia ko ē ʻa Tonga ni, ʻosi fakahū hanau lao ʻo paasi he Fale Alea ʻo Tonga. Sai, ko e meʻa ko ē ki he Private Citizens Bill, ko e tokotaha pē ʻoku ou ʻilo naʻe ʻosi fakahū haʻane lao Private Citizens Bill, ko Tuʻalau V. Mahi. Ē? Ko e lahi taha ko ē, ʻa e founga ko ē, ʻoku fou ai ʻa e lao fakaangaanga pe ko ha lao ke liliu. ʻOku meimei fokotuʻu atu ia ki he kau minisitā ʻo fakafou mai ia ʻi he ngaahi potungāue, pea ko e meimei potungāue kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻenau kau loea, ʻuhinga ke fai ai ʻa e sio ki he ʻū meʻa fakalao ʻo e potungāue ko ia, pea mo e faʻu lao ʻo e potungāue ko ia. Pea ʻoku paasi mai ia ki he ngaahi potungāue fekauʻaki kotoa mo e foʻi lao ko ia, pea fakaʻosi mai ki he ʻAteni Seniale mo hono ʻōfisi, mo e kau loea ko ē ai, ʻo nau toki sivisiviʻi fakaʻosi ʻo faʻu. ʻA ia ʻoku fou mai ia he loea ʻe toko 30, pea ʻoku falalaʻanga ange pē ke fou mai ʻa e lao ia, ʻa e lao fakaangaanga kotoa pē ʻi he feituʻu ko ia, pea toki fakaʻosi mai ki Fale Alea. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tokosiʻi ai ʻa e fokotuʻu lao. Pea ʻoku ou tui au ia hangē ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e kau ʻōfisa kolo mo e kau pule fakavahe. Ko e feituʻu lelei taha ia ke kamataʻi ai e foʻi talanoa ki ha ngaahi lao ki he meʻa ko eni. ʻE lava pē ʻo fai e ngāue ki ai. Ka ko e fehuʻi ko ē ki ha ngaahi ngāue fakalao kuo ʻosi fakahoko. Naʻe kau au he tokotaha naʻe falala ki ai ʻa Fred Sevele, he taimi ko ē naʻe ʻosi ai ʻa e pepa ko eni ʻa e komisoni ki he liliu, ʻa ia naʻe ui ko ē ko e kōmiti ʻa e Tuʻi Pelehake, komisoni ʻa e Tuʻi Pelehake ki he liliu. ʻA eni ko ē naʻe toki present ʻe Stephen Halapua ki Fale Alea, ʻo fakahoko ʻa e ngaahi liliu fakakonisitūtone, naʻe kau e motuʻa ni, ʻa e, ʻi heʻeku kei fakakaungātāmaki ʻi he Western Union ni, ʻikai ke haʻu kaunga ki he puleʻanga. Ka ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa naʻa ku ako ki ai, pea mo e ngaahi polokalama TV naʻa ku fakahoko, ʻo ʻilo he kakai e fonua, ʻa e taukei ko ē ʻoku ou maʻu ʻi he ʻū meʻa fakakonisitūtone, naʻe fetuʻutaki mai ʻa Fred Sevele kiate au, pea naʻa ne fiemaʻu ke u fakamāʻopoʻopo ange pea ʻai haʻaku vakai mo ʻeku fakamatala ki he kātoa e foʻi fokotuʻu ʻe 123 ko ē ʻi he kōmiti ko eni ki he komisoni e liliu. Pea naʻe ʻi ai ʻeku tokoni lahi ki hono fatu e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi puipuituʻa ʻo aʻu pē ʻo ʻo fakahoko e ngaahi meʻa ko eni naʻa ku fakahoko hangatonu he palēmia e ʻaho ko ia, ʻa e ngaahi fokotuʻu mo e ngaahi fakakaukau ʻa e motuʻa ni ki he foʻi faʻunga ko eni ʻoku tau lolotonga lele ai. So, ko e meʻa ko ē ki he founga ko ē ke faʻu ha lao mo ha meʻa ke fakalele ʻaki ha faʻahinga founga pe ko ha faʻahinga faʻunga pule, ʻoku ou tui ʻosi ʻi ai ʻeku taukei ʻi he meʻa ko ia, he ko e ngaahi fokotuʻu ko ē naʻa ku ʻave ki he palēmia e ʻaho ko ia, ko e peseti lahi ʻaupito, naʻe ʻova he peseti ʻe 90 e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku fokotuʻu ki he palēmia naʻe tali ʻo fakahoko ʻaki e ngaahi liliu fakakonisitūtone. Pea ʻoku māʻolunga ange ʻa e liliu fakakonisitūtone ʻi ha ngaahi liliu ʻe fakahoko ki ha lao. Ē? Ko e māʻolunga taha ʻo e ngāue fakalao ha taha, ke fai ha ngaahi ngāue mo ha fokotuʻutuʻu mo ha ngaahi liliu ki ha konisitūtone, he ko e lao māʻolunga taha pea ko e mafai pule ia ʻo e fonua kotoa pē. Pea mahalo ʻoku ou tali ia ki he fehuʻi ko ē, naʻe lava pē ke fai ha ngaahi lao, sio ki ha ngaahi lao ke faʻu ke ʻave ki he meʻa ko eni, ka ʻoku ou pehē au ia, ʻe māʻopoʻopo ange pē hono fakafou ʻi he ngaahi potungāue ko ē ʻoku tokolahi ai kau loea, pea fou mai foʻi lao ia he loea ʻe 20 pe 30, pea toki fakaʻosi mai ki Fale Alea. Ko e foʻi process mahuʻinga ia, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ua pē kau fakafofonga kakai kuo nau ʻosi fakahū hanau lao ʻo paasi ʻi Fale Alea, pea tokotaha pē ʻi heʻeku ʻiloʻi mo manatu ki ai he taimi ni, ko e Citizens Bill, pea ko e lao fakaangaanga naʻe mai mei tuʻa, mei he kakai, ē? Ko ia. ʻE, ko ʻene tuʻu ko ē heʻetau talanoa foki eni ki he paʻanga fakavāhenga, mahino ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fai hano fakaleleiʻi. ʻE lava nai, ʻoku faʻa talanoa foki ʻa Heneli, tokotaha ko Heneli, ʻoku ne faʻa kau mai ki he ngaahi polokalama, ʻoku talanoa maʻu pē ʻa Heneli ʻi he local government, ʻi he faʻahinga fakakaukau ko ia ʻoku fai muli ni ko e fokotuʻu ha puleʻanga fakakolo, pe ko e local government. ʻOku ke pehē ʻe malava ʻe he local government ʻo solova e palopalema ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, pea ʻe malava ʻo fokotuʻu, tau pehē ngaahi fakamole fakapaʻanga, pe ʻoku ʻikai pē ke, heʻikai pē ke malava ia ʻi he tuʻunga faʻunga ʻoku tau lolotonga lele ʻaki Tonga he taimi ni. Ko e meʻa ko ē naʻa ku fakamatala ki ai ke ʻai ha kosilio fakavahe mo e kosilio fakakolo mo hono konisitūtone, ko e local government ia. Mālie. Kātoa e ngaahi local government ʻi māmani, ʻoku ʻi ai honau konisitūtone, pea ʻoku ʻi ai mo e founga ngāue ʻoku tohiʻi he konisitūtone ko ia ʻo fakakau ai meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Ko hoʻo talanoa local government, ʻuhinga ʻoku ʻi ai e sino fakalao, ʻoku tohiʻi ai mo hono konisitūtone, founga ke fili e ngaahi lakanga, mo e founga ke tokangaʻi e paʻanga, mo e founga ke ʻatitaʻi e paʻanga. Ko e ʻū meʻa lalahi pau ke maʻu ʻi ha sino fakalao. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi kosilio ko eni, ʻo fakalao, lēsisita, ʻi ai mo hono konisitūtone, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e local government. Ko ia. Nathan, kimuʻa ke ta kiʻi hoko atu ʻeta talanoa, ʻoku ou loto ʻoku ʻi ai e tokotaha heni ʻoku ne toutou kole mai ke ʻoatu mai ʻene kiʻi fehuʻi ko eni heʻeta nofo ʻi he kaveinga ko eni, ko e ʻuhinga ke ʻoatu kiate koe ke ʻomai haʻo kiʻi tali ki ai. Solo, fehuʻi ange kia Lelenoa, taimi naʻe sea ai he Port Authority. Ko e hā naʻe priority ai e uafu ʻo Afā he uafu ʻo Niuafoʻou, koeʻuhi ko e palopalema fuoloa. Pea naʻe tuʻutuʻuni fakamālohi ia ke ne fakahoko, hangē ko e ngāue naʻe fakahoko ko e paʻanga kotoa he Port Authority. Ka ʻikai ke sio ki he fiemaʻu vivili, he ko ia naʻe sea he Poate Taulanga. ʻIo, ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke mahino ki he kakai e fonua. Ko e ongo uafu ko e ongo Niua. Ko ia. ʻOku ʻikai ke kau ia he malumalu ʻa e Poate Taulanga. Ko ia. Pea hangē ko e uafu ko ē ʻa Vavaʻu, ʻoku ʻikai ke kau mo ia he malumalu ʻa e Poate Taulanga, ʻoku ʻi ai pē ʻa e Poate ʻa Vavaʻu ia ki he uafu pē ʻa Vavaʻu. Ē? Ko ia. Pea ko Haʻapai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha uafu international ai, pea ʻoku ʻikai leva ke ʻi ai ha uafu ʻi Haʻapai ke ʻi he malumalu e Poate Taulanga. Ko e uafu Queen Sālote pē, International Queen Sālote Wharf, ʻoku ʻi he malumalu ʻa e Poate Taulanga. Kātoa e ngaahi uafu ko ē ʻi motu, ʻoku ʻi he malumalu ia e puleʻanga ʻi he potungāue ʻa e Marine and Ports. Malini mo e ngaahi taulanga. ʻA ia ko e langa uafu ko ē naʻe fakahoko, ko e small community wharf. Ē? Ko e fanga kiʻi uafu ki he fanga kiʻi motu iiki, fanga kiʻi community iiki. Pea ko e taimi ko ē ʻe tuʻu ai e ngaahi uafu ko eni, ʻe ʻi he malumalu pē ia ʻo e ngaahi kolo ko eni. Ē? Ko e ʻuhinga naʻe kamata ai ʻi Afā, manatuʻi naʻe lolotonga loka ʻa e kau ʻā fonua. Faingataʻa e fefolauʻaki. Pea ko e uafu ko ē ʻi motu, naʻe ʻi ai e uafu ʻe fā ʻi Haʻapai, mo e uafu ʻe valu ʻi Vavaʻu. ʻA ia ko e foʻi fā ko ē ʻi Haʻapai mo e valu ko ē ʻi Vavaʻu, ko e fanga kiʻi small community wharfs. Pea taimi ko ē, ko e foʻi founga ko ē naʻe fakahoko ʻaki e ngāue, naʻe kole pē he puleʻanga, ko e ʻuhinga ko e maʻu he Poate Taulanga ʻa e kakai ʻoku taukei he langa uafu mo e meʻangāue ke fakahoko ʻaki e ngāue. Ē? Pea naʻe hangē leva ʻa e Poate Taulanga ha contractor. Pau ke fai e, ʻoku naʻe totongi he puleʻanga ʻa e Poate Taulanga, ʻa ia naʻe ʻi ai pē kiʻi sēniti naʻe maʻu he Poate Taulanga, pea ko e taha ia e ʻuhinga naʻe lava e Poate Taulanga ʻo tupu he naʻe totongi mautolu pea ʻoku fakamole ko ē ki he matiriolo, pea ko e fakahoko ko ē e ngāue naʻe ʻi ai kiʻi tupu naʻe maʻu he Poate Taulanga. Pea fai leva he fakamole ʻe he puleʻanga ka ko e paʻanga tokoni naʻe maʻu ai e paʻanga ke fai e ngāue ko eni. Ē? Pea ko e, ʻuluaki naʻe pau ke fai, kamata e ngāue mei Afā he ʻoku tuʻu pē ia ʻi Tonga, ʻe faingofua hono fetuku e meʻangāue ki ai ʻo kamata e ngāue. Pea ko e taimi ko ē naʻe kamata lolotonga ko ē lele ko ē e ngāue ko ē ʻi Afā, naʻe fai e feinga ke ʻomai e kautaha Nuʻusila, ke fai e vili mo hono sivi ʻa e geotech, ʻoku ui ko e geotech survey. Vili ʻa e tuʻunga uafu ko ē ʻi ʻUiha mo Nomuka, ke fakapapauʻi e ngaahi tuʻunga uafu, he ko e tuʻunga, ko e hā e loloto ʻa e makafonua, pea mo e hā e ngaahi mālohi ʻa e ʻau mo e lahi e ʻoneʻone. Pau ke fai kātoa e ʻū ngāue ko ia. Pea ko e kautaha ofi pē, ʻe ofi taha ke fai e ngāue ko eni ko e kautaha Nuʻusila. Ka ʻoku loka foki e pota, naʻe tapu ke hū mai ha kau muli ki Tonga ni he taimi ko ia. ʻA ia naʻe pau ke fakatatali e ngāue ko ē ʻi he ava ko ē ʻa e pota. Lava pē ʻo fetuku e meʻangāue ko eni ʻi he uafu Queen Sālote, he ʻoku tuʻu pē ʻa Afā ia ʻi Tongatapu ni. Ko e fuʻu meʻa mahino ia. Ko e kamata ko ē e foʻi polokalama ngāue ko ia, naʻe pau pē ke fakafou, ke kamata pē ʻi Tonga ni he ʻoku faingofua hono fetuku e meʻangāue pea ʻoku ʻosi fai e ngāue ko ē ki he environment mo e geotech mo e hā fua ki he uafu ko eni ʻi Afā, ʻosi ia. Naʻe ʻikai ke lava e fakahoko ki motu. He ko e kautaha pē ko ia ʻoku ʻatā ke fai e ngaahi ngāue fakatekinikale ko ia, ko Nuʻusila pea naʻe ʻosi kamata fai e ngāue mo e ʻai e aleapau ke fai e ngāue ko ia. Ka ko e uafu ko ē ʻi Niua, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻa e Poate Taulanga ki ai, ko e Marine and Port, potungāue ko ē ʻa e puleʻanga, ko nautolu ʻoku nau fai e alea mo e ngāue ki ai. Pea naʻe ʻosi fai pē contract ia, naʻe ʻi ai pē contract ia, naʻe fai ʻaki e langa uafu ko ia. ʻIkai ke kau ia ʻi he malumalu ko ē ʻa e Poate Taulanga. Ko e fanga kiʻi small community wharf pē, naʻe kau he polokalama ngāue ko ē ʻa e puleʻanga, pea naʻe hangē Poate Taulanga ha contractor ko e ʻuhinga ko e maʻu ʻa e skills mo e knowledge he kau ngāue, mo e meʻangāue ke fai ʻaki e ngāue. Ko ia. Moʻoni ʻaupito. Teniel, ko e mahino ʻaupito ʻa e tali ko ē ʻoku ke ʻomai, pea Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fehuʻi ʻe haʻu he laine ko ia, ʻoku lava pē ʻo fakamatalaʻi lelei pea mahino kiate kinautolu. Ko e taha foki e taimi ʻoku fai ai e kemipeini, ʻoku faʻa talangaʻi e ngaahi fakakaukau ʻo aʻu pehē ʻe he kau palōfesa. Ko e kemipeini ʻoku fiemaʻu ha kanititeiti ʻoku maheni mo e kakai. Nofo he vāhenga, tangi fakataha mo e kakai, pea nau fiefia fakataha mo e kakai e vāhenga. Ka ʻoku ʻikai ko ʻete toki heka atu pē kita ia mei ha feituʻu muli, ʻo ʻalu atu pē ko e tuli kemipeini pē. Ka ko e ʻuhinga fakatalanoa atu, ko e ʻuhinga ʻoku ʻiloʻi ʻoku ke ʻi he vāhenga, ʻoku ke nofo ai hangē ko e ngaahi polokalama kuo ta talanoa ki ai, kuo ʻosi aʻu ki he taʻu ʻe 20 hoʻo te laka hake ai, ʻoku ke ʻi ai he vāhenga pea mo e kakai ko eni. Ko e hā e ngaahi fiemaʻu vivili ʻi he taimi ni, ʻoku lahi foki e fiemaʻu ia pea ʻoku ʻikai ke fakangatangata fiemaʻu ia ʻi he ngaahi vāhenga. Ko e hā e ngaahi fiemaʻu vivili, tau pehē ngaahi fiemaʻu ʻoku ke pehē ko e tumutumu ia ʻo e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kakai ʻo Tongatapu 10, ʻoku ke lava ke tuku ʻi ho ʻatamai ke ke hū mo ia ki Fale Alea. Ko e ʻosi fai e talanoa ki he fiemaʻu vivili, kau e hala fakavakava he fiemaʻu vivili moʻoni ʻa Tongatapu 10. Pea ko ʻeku tupu hake ʻi Hahake, pau ke te ʻā kita ʻoku kei poʻuli, teuteu, tafitafi, pea te haʻu ki hala ka te misi e pasi ʻuluaki, ko e tōmui ia ki he ako. ʻOsi tupu hake au maheni mo e faingataʻa ko ia, ko e meʻa naʻa ku tuku lotoʻi ai e foʻi fakakaukau ko eni ki he hala fakavakava. Pea naʻe ʻi ai ʻeku faingamālie ʻeku hoko ko e project manager ʻi he project ʻe taha, ʻo fakahū ki he palani fakataʻu 25 ki he 50 ʻa Nukuʻalofa. Ko e ʻuhinga naʻa ku teke ai e foʻi project ko ia, ʻoku sio ʻe tokoni ki Hahake mo ʻeku manatu ki he faingataʻa ko ē ʻa he pongipongi. Pea ʻoku toe kovi ange he taimi ni he ʻoku ʻalu e traffic ia ke palopalema ʻaupito. Ko mautolu ko ē mei Hahake, taimi ko ē ʻoku mau fononga ai ko ē ʻi he hala, pea ko e foʻi kai e penisini ko ē ʻete luelue ko ē mei Huʻatolitoli ʻo aʻu ki Nukuʻalofa. Mahalo kuo ʻosi ai pē foʻi ʻutu ia ʻaho ʻe ua he foʻi luelue, e foʻi kai penisini ko ia. ʻA ia ko mautolu ko ē mei Hahake, ʻoku mau ʻilo ʻa e paʻanga lahi ʻoku mole he penisini, he kiu ʻa e hala. Ko e tuʻu ko ē hala fakavakava, ʻikai ke ngata he ʻene taʻofi ʻa e palopalema ko eni ki he traffic mo e tuai ki he ngāue, ka ʻoku ʻi ai e paʻanga te mau seivi ʻi he penisini. Hē? Pea ko e lea ʻi ʻAmelika, time is money. Pea ʻoku moʻoni pē ia. Ko ʻete luelue fakamoleki ha foʻi houa ʻe taha ʻi heʻete luelue mai ʻi he hala. ʻOku ʻi ai e penisini ʻoku, money is burning, money is burning. Ko e tōmui ko ē ki he ngāue kapau ʻe ʻataʻatā e hala pea mahino te te aʻu atu ki he ngāue ʻoku ʻataʻatā e hala. ʻI ai e kiʻi taimi mālōlō, he ʻikai ke fuʻu helaʻia, he te fakaʻofaʻia he kiʻi fānau ako ʻe niʻihi. Ko e fuʻu hengihengi, teʻeki ke kakato e houa mohe, nau siʻi ō mai ki he kalasi ʻo tuletule mohe ai, sio ange. Kapau ʻe toe ʻi ai ha kiʻi foʻi houa ʻe taha mohe ʻa e fānau ako, te nau toe kiʻi matala ange pea kiʻi sai ange ʻenau tokanga ʻi he taimi kalasi. He ʻoku te manatu ki heʻemau kau heka ko ē mei Hahake. Ko e kau tama ia ʻoku kei ō mai ki he kalasi ʻo toki punou he tesi ʻo fakaʻosi e mohe. Ē? Ko e meʻa ia ʻe toki mahino ia ki he kakai ʻi he aʻusia. Ko e kakai ko eni ʻoku nau fakaanga ʻo pehē ʻikai ke fuʻu mahuʻinga e hala fakavakava ia. Ko e kakai ia naʻe ʻikai ke nau tupu hake nautolu ʻi Hahake ke nau maheni he faingataʻa mo e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ʻete haʻu ko ē mei Hahake. ʻOku ne toe tuʻusi hangē ko e ngaahi meʻa fakakomesiale ki he fetuʻutaki, ko e ʻave haʻate container. Ko e fetuku ko e ngaahi fuʻu loli container, ha container ʻe haʻu pē ki Nukuʻalofa ni, ʻoku laungeau pē. ʻOku meimei 1000 ke ʻave ha container ki Hahake. ʻOku ʻikai ke ʻilo he kakai ko ē ʻi kolo ni. Ē? ʻA e laungeau pē, ʻa e ʻomai ʻete container ki kapau te ofi holo ʻi Nukuʻalofa. Ko e ʻave ko ē ʻete container ko ē ki Hahake, totongi ko ē loli ʻoku 1000. Kae tuʻu e hala fakavakava. ʻE peseti ʻe 50, ʻe tuʻusi ʻaki e peseti ʻe 50 foʻi cost ko ia. ʻOua loi mai ha taha, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ʻa e hala fakavakava ki Tongatapu 10. Ka ha taha ʻoku lea pehē mai, ʻosi ʻilo ʻe au ko e tokotaha Nukuʻalofa ia, pe ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke maheni faingataʻa he meʻa ko ē naʻa ku tupu hake ai, mo e meʻa ʻoku mau fehangahangai ai mo e kāinga. Sai, ko e taha ia, ko e hala fakavakava. Pea ʻoku ou talanoa ki he hangē ko e vai ko Alapaha, ʻe Sylvester, ke ʻilo e vai Alapaha. Naʻe sai ange, mālō mo e foʻi project vai ko eni, naʻa ku kau hono fatu e foʻi project vai hono fakafoʻou e ʻū laine vai ko eni ki Nukuʻalofa, ke ʻalu hake ʻa Nukuʻalofa ʻo tatau mo e vai ko Alapaha. Ko e vai Alapaha, houa 24, ko ʻete fakamoʻui pē ko ē, ʻoku ʻikai ke toe kiʻi hakolokolo mai pe hā. Ko e pressure mālohi, pea ʻoku lele houa 24. ʻOku sio ki he ngaahi kolo ʻi hahake, ʻoku kei palopalema e vai. Ē? Ko e meʻa fika ʻuluaki, ʻe he ʻoku tupu hake ʻi hahake, ko e ʻapongipongi, naʻa ku fakakaukau ha meʻa ke toe kiʻi lava he kakai ʻo toe kiʻi mohe ange ha kiʻi foʻi houa ʻe taha. Ko e meʻa fika ua, ko e ʻā ko ē tafitafi. Masi, ko e meʻa fakamamahi. ʻEte ʻā hake he pongipongi, hakolokolo mai vai ia, mo e meʻa, pea ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga naʻa ku tokoni lahi ki he taʻokete e Tama Pilinisi Kanivalu ko e ʻaho ni ʻa Kanivalu Tifilusi. Hono talanoaʻi mo fakakaukauʻi ha ngaahi founga ke fakapapauʻi e vai ʻoku lele peseti 100 ʻi Lapaha. Ē? Pea ʻoku fiemaʻu ke maʻu e foʻi fiemālie ko ia he kātoa e ngaahi kolo. Ko e kolo lahi taha ʻi Tongatapu 10 ʻa Lapaha. ʻOku lava ai ʻo tufaki lelei. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ai he fanga kiʻi kolo iiki. Ko e ʻosi pē ko e bridge ko pehē ko e fika ua ko e vai. Pea ko e fika tolu leva ʻa e maʻuʻanga moʻui ko e kakai. Ē? Pea ko ena ʻoku ʻosi fai e ngāue ki ai, ʻosi ʻi ai e uafu mo e tohoʻanga vaka ʻi Afā, ʻosi ʻi ai mo e tohoʻanga vaka Kolonga, Manuka, Navutoka. Kau e kiʻi infrastructure ko eni, he mahuʻinga ʻaupito, ko hono fakaʻaiʻai mo fakafaingamālie e kakai, ke maʻu moʻui ko ē mei ngātai, ke faingofua, ē? ʻA e toho ʻenau vaka. He ko e palopalema lahi, ʻa e toho ko ē ʻa e vaka. Ko e taimi ko ē, ko e kau Kolonga, ko ʻene toki huʻa tau e tahi, te nau toki lava haʻu ki honau kiʻi fanga ʻoku ui ko Pipi, ʻo fakahake ai ʻenau vaka, ē? Taimi ni, ʻosi ʻi ai e foʻi tohoʻanga vaka, pea vakuʻi pē mei he tauʻanga vaka ki he foʻi ava ko ē ʻoku ngāueʻaki he kau Kolonga. Tatau ai pē maha mo e huʻa, hū mai ʻa e kau toutai he taimi ni ʻoku fiemālie ʻenau hū mai ki Kolonga. Pea ʻoku faʻa talanoa mai pē he kiʻi kau Kolonga. Kiʻi lahi ange ʻenau kai ika he taimi ni pea price maʻamaʻa. ʻI ai niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau meʻalele neongo ʻoku pipiki mai ʻa Manuka mo Navutoka. ʻOku ʻi ai e kau uitou mo e kakai niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau meʻalele. Nau mate he fiekai ika, ka nau siʻi kai fakatau pē. Ka ko e talu e tuʻu e kiʻi tohoʻanga vaka ʻi Kolonga, ʻoku nau kai ika maʻu pē he ʻoku, pea price maʻamaʻa, ʻoku ʻikai ke nau toe helaʻia ke ō ʻo totongi meʻalele ke maʻu hanau ika, ē? ʻA ia, ko e ngaahi project eni, sio ki he ʻaonga ko e infrastructure, pea mahuʻinga infrastructure, ʻikai ke ngata he tokoni ki he kakai, ʻa e kakai ko eni ʻoku toutai, ka ʻoku toe hanga he meʻa ko eni ʻo fakafaingofua e kakai ke nau maʻu ʻa e ika ko eni mei he kau toutai, ē? ʻOku ʻosi ʻi ai mo e fale peki. Ko e foʻi step hono ua ko ē, he ʻosi ko ē, ʻa e ko e fale peki, ʻoku fiemaʻu e ngāue ke peki e meʻatokoni. Ko hono ʻave ko ē ʻa e tangai he taimi ni, faʻa tola 15, tola 20 ki he tangai meʻakai, pe ko e tau pehē pē manioke, pe ko e hā. Ko hono uta ko ē ki Nuʻusila, ʻo toe veteki ai kapau ʻave ki ha supermarket. Pe ko fē e tuʻu ʻoku fakatau ai, ko toe veteki ai, ʻoku ʻi ai e foʻi totongi makehe ia, pea ʻalu ia he rate ko ē ʻa Nuʻusila. Kapau ʻe ʻi ai e meʻangāue ke fai e peki ʻi Tonga, ʻe ʻi ai e ngāue ʻa e niʻihi ko ē te nau ngāue he fale peki, pea ʻe toe lahi ange paʻanga ʻe maʻu he tangata ngoue ʻi Tonga, he ʻe lahi ange e kiʻi sēniti ko ē ʻe maʻu, he ko ʻene hangatonu atu pē ʻa e tangai meʻakai ko ia, ʻo fakatau he māketi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha foʻi fakamole ke toe veteki ʻo toe peki iiki ʻo hangē ko ʻoku fakahoko ʻi he lolotonga ni. ʻA ia ʻoku ou pehē ē Solo, ʻoku kau mo e foʻi tafaʻaki ko ia ki he tokoni ki he tangata ʻo tokanga, pea ko e meʻa ko e fale kokaʻanga mo e fale lālanga, fiemaʻu ke fakakakato ʻa e fale kokaʻanga mo e fale lālanga ki he ngaahi kolo kotoa. Ko ia. He ko e maʻuʻanga moʻui ia ʻa e fefine ʻo Falehanga. Pea te mou fakatokangaʻi ko e tisaini ko eni naʻe ngaohi ʻaki e ʻū fale kokaʻanga mo e fale lālanga naʻe kamata ʻi he puleʻanga atu ko ē kimuʻa. Naʻe ngaohi ia ke lava folahi ʻa e launima. Ē? Ko ia. Pea ko e ʻekonōmika ko ē ʻa e fefine ʻo Falehanga mo e kau kokaʻanga, ʻoku mālie ʻaupito he ko e paʻanga lahi ʻoku ʻomai he kakai ko eni he taimi ko ē ʻoku nau fakahoko e haʻa fafine ʻenau ngāue. Pea ʻoku ou ʻilo lelei ʻe au he ko e ongo kulupu kokaʻanga lahi taha ʻi Tonga ni. Ko ia. ʻOku ʻi Lapaha Loua e ongo kulupu kokaʻanga ko eni. ʻOku toko 100 tupu. ʻE ʻosi e taʻu ia ʻe ua pea toki kakato ha foʻi takai ʻe taha. Pea ko e taimi ʻoku nau tangutu ai ko ē ʻo koka ʻi he foʻi tangutu ʻe taha, Solo. Ko ia. ʻOku nau koka ʻe nautolu ʻo aʻu ki he launima ʻe fitu mo e ngaahi fuatanga ʻe fiha. Ko ia. 3000 ki he launima ʻe taha. ʻA ia ko e 3000 liunga fitu, 21,000 ʻoku ngāueʻi he kokaʻanga ʻe taha ʻi Lapaha, ʻi he foʻi tangutu ʻe taha. Ko e taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fale kokaʻanga, ko ʻene kiʻi ʻuhoʻuha pē, ʻoku ʻikai ke lava e koka he uike ko ia. Pea te u lau leva ʻe au, ʻikai ke tupu e ʻekonōmika ʻa Lapaha mo Tongatapu 10, ʻaki ha 21,000. Ko ia. Ē? Taimi ko ē ʻoku ʻi ai e fale kokaʻanga, ʻikai ke toe tuku e ngāue ia ʻi ha uike. ʻAho kotoa pē, ʻoku lava pē ʻo fola ʻa e launima ʻi he fale kokaʻanga, pea ʻoku lele pē ngāue ia he Tokonaki kotoa pē ʻoku ʻikai ke tuʻu. Ē? Sio ko e mahuʻinga ia ngaahi infrastructure pehē, ʻoku ne fakaivia mo tokoniʻi e kakai ke fakahoko ʻenau ngaahi ngāue. He ko e meʻa fakamamahi ke toutou toloi ai ha taʻu ia ʻoku toutou ʻuha. Ko ia. Ko e kau tama ko ē ʻoku fika muimui he taʻu ko ia, ʻe aʻu ia taʻu ʻe tolu ʻenau tali ke toki maʻu hanau ngatu. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻi ai e infrastructure totonu, maʻu pē ʻi he uike kotoa pē, ʻa e kiʻi konga ngatu, ʻa e kiʻi paʻanga taimi ko ē ʻoku fakatau ai ʻenau ngatu. Pea ʻoku ʻosi hoko tuʻo lahi ia, Solo. Ko ia. Ko e tau mai e kau finemātuʻa ʻoku teu ke fakahoko ha birthday lahi pe ko ha kātoanga mali. Ko ʻenau hifo pē mei he vakapuna ʻi Fuaʻamotu ʻo hangatonu he ʻaho Tokonaki ki he taha e ongo kokaʻanga ko eni, ʻo haʻaki mai ha foʻi 10,000 ʻAmelika. Ko hai pē ʻoku koka he ʻaho ko ia, te ne maʻu ia e 10,000 ʻAmelika ko ē kae fakahā e ngatu ke foki mo ia ki ʻAositelēlia pe ko ʻAmelika, ke fai ʻene fatongia. ʻOsi hoko tuʻo lahi ia ʻi he meʻa pea ko e ʻuhinga ʻoku fakatalanoa ki ai, ʻoku kau e infrastructure ki he fale kokaʻanga ʻi he mahuʻinga taha. ʻUhinga ke ʻoua toe tuʻu e ngāue ʻa haʻa fafine ʻi Falehanga. ʻOku, ko e meʻa ʻoku siʻi maʻu moʻui ai e kakai tokolahi ʻi heʻeku vāhenga. Mo e kakai kotoa ʻo Tonga pea ko e ʻuhinga naʻe fakahoko ai e foʻi polokalama ko ia. ʻInasi ai ʻoku ʻikai ko Tonga neongo naʻe kiʻi vahevahe takai holo. Ka ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ia ke fakakakato e ngaahi kolo ko ē ʻi Tongatapu 10 mo e fale kokaʻanga. ʻA ia ko e ngaahi fiemaʻu vivili ia ʻoku ou lava talanoa ki ai ʻi he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē mo e sio ki he talēniti hiva, ko e vāhenga punake ʻa mautolu ē Solo. Ko e kau punake ʻiloa, pea ʻi ai mo e kau hiva ʻiloa, ʻo kau ai ʻa E.M. Tongi, ko ʻene faʻē, ko e meia mautolu, ko e tamasiʻi Tongatapu 10 ʻa E.M. Tongi, tokotaha naʻa ne maʻu e American Idol. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai e ngaahi fakakaukau he taimi ni, ke ʻai ha fale hiki hiva, ke tuʻu ʻi Tongatapu 10, ko e ngaahi kulupu kava Tonga mo e fānau ko ē ʻoku talēniti hiva, ʻo mai hiki ha foʻi ʻalapama pea tuku atu. He ʻoku manakoa ʻaupito e hiva ʻa Polinisia he taimi ni, he ngāue ʻa E.M. Tongi. Hangē ʻoku toki ʻā hake ʻa ʻAmelika ʻo sio, tā ko e faʻahinga ongo fakaʻailani, tatau pē Island reggae mo e ngaahi hiva faka-Hawaiʻi, mo e ngaahi hiva faka-Tonga. Kamata ke manakoa he ikuna ko ē ʻe EM Tongi ʻa e feʻauhi hiva ko eni. ʻOku ʻi ai māketi lahi ki he talēniti hiva pea ʻoku ʻi ai fakakaukau ke ngāueʻi e foʻi tafaʻaki ko ia. Ko e sipoti ʻosi mahino. ʻOsi fai e talanoa ki he mau kautaha ko eni ʻoku ui ko e Pacific Sports International. ʻOku mau feinga ke langa ʻa e sipoti līki ʻAmelika. Pea ʻoku ʻamanaki ke ʻi ai ngaahi faingamālie ki he toʻutupu ko eni toki ʻosi mei he kolisi, pe ko e high school, ke ō vaʻinga ʻi ha ngaahi university ʻi Utah, Nevada mo California, ako scholarship, maʻu ʻenau mataʻitohi, mo vaʻinga ʻakapulu ai pē ʻo fakafofongaʻi ʻa e ngaahi university ko eni ʻoku kamata ke mau talanoa mo ia mo fengāueʻaki. He ʻikai ke mau ngata pē ʻa e sio ʻi Tongatapu 10, kae sio ki Tonga ni fakalūkufua pea pehē ki Fisi mo Haʻamoa. Ko ʻAmelika ko e fonua lahi, lahi ngaahi faingamālie pea ko e sio ko ē ki he tafaʻaki ko ē sipoti, ʻe kakato mo e tafaʻaki ko ia ki he toʻutupu, ʻi he talēniti hiva, ʻi he sipoti, ʻe malava pē ke maʻu e moʻui ai. Solo, mahalo ʻoku fuʻu lōloa ʻeku lea, te u tātā pē au ki he ʻaho e ngaahi ngāue ko ē ʻe malava ke fakahoko, pea ʻoku ʻosi lava e talanoa lahi mo e kakai ʻi he vāhenga, ʻi he ngaahi pōlea, ʻi he takai ʻo aʻu tonu ki he kakai e ngaahi feohiʻanga ʻi he tanoʻa. Pea ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai e maama ʻoku ʻasi he mui taneli. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngāueʻi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e longoaʻa pē, pea maʻu e faingamālie. Pea ko e meʻa kehekehe ʻaupito, ʻaupito, ʻa e meʻa ko e longoaʻa mo e alea. Ko e longoaʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha poini ai, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga. Ko e alea, ʻoku ʻi ai poini ai, pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ko e meʻa kehekehe ia ʻe ua. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe fili fakapotopoto ʻa Tongatapu 10, pea te nau lava ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e meʻa ko e longoaʻa, mo e meʻa ko e alea ʻi he poini mo e ʻuhinga. Ko ia. Tene ʻoku ou tui mahalo naʻa ke faʻa ngāueʻaki foki he ta polokalama kimuʻa e foʻi lea ko e napangapanga mālie. Ka ko e ʻuhinga foki ʻoku ou vakai hifo ki he tohi kakai ko eni ʻi Tonga na. E tohi kakai fakamuimui, ʻoku meimei tatau pē ia mo ʻene haʻu mei he 2006. ʻOku tokolahi ange kakai fefine ʻi he kakai tangata ʻi he tohi kakai ko eni 2021. Pea, ngaahi tohi kakai kimuʻa, naʻe meimei tatau pē, peseti 50, peseti 50, pe 49, 50. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku tokolahi ʻaupito e kakai fefine ʻi he ngaahi feituʻu kotoa ʻi Tonga na he ngaahi vāhenga. Pea ʻoku ou sio hifo ko e ngaahi fiemaʻu vivili ko eni ʻoku ke fakalau mai, ʻoku kau ai ʻa e, ʻoku ʻikai ke pehē tō ai kakai fefine, ʻoku nau kau ai ʻi he fale kokaʻanga, fale lālanga. Ko e ngaahi fuʻu holo lalahi ko eni ʻoku hangē ko e fakamatala, ko e taimi ʻaonga lahi ʻaupito ki he kokaʻanga mo e ngaahi ngāue ʻa e houʻeiki fafine. Ko e fiemaʻu fakaivia ko ē ʻo e taʻemaʻu ngāue. ʻA e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu hanau ngāue. ʻOku fēfē hoʻo sio ki ai ʻi hoʻo vāhenga ʻi Tongatapu 10? ʻOku tokolahi ha kau taʻemaʻu ngāue, pe ʻoku tokolahi ʻa e maʻu ngāue, pe tokolahi mo e kau ngāue he private sector, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e taʻemaʻu ngāue ʻi Tongatapu 10 he taimi ni? ʻIo, ʻoku lahi e taʻemaʻu ngāue, ka ʻoku hangē ko ʻeku fakatalanoa ko ē ki he uta meʻatokoni ko ē ki muli. Kapau ʻe lava ʻa e meʻangāue ko ē ki he peki meʻakai, ʻe uta ko ē ki muli, ʻe malava ia ke ne holoki ʻa e taʻemaʻu ngāue. ʻOku ʻi ai mo e foʻi tafaʻaki ʻe taha ʻoku teʻeki ke u lave ki ai ka ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ki Tongatapu 10. Pea ʻoku ʻosi mahino ʻe hoko ia ko e foʻi maʻuʻanga moʻui e kakai tokolahi, ʻa e takimamata, ʻe Sylvester. Tongatapu 10, ko e vāhenga kelekele lahi taha ia ʻi Tonga kātoa. Ko e vāhenga matātahi lahi taha ʻi Tonga kātoa. Pea ko e ko e vāhenga ʻoku fakaʻofoʻofa taha ʻi Tonga, ʻi Tongatapu ni kātoa hono matātahi. Ka ʻoku kovi e hala ki ai, he ko e ʻū matātahi ko eni ʻoku tuʻu ʻi Liku. Ē? Ko e taha ia e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu lahi ai e Tongatapu 10, pea naʻe ʻi ai e fakaanga kimuʻa pē ʻoku fuʻu lahi e tanu hala ʻi Tongatapu 10. Ko ia pē ʻoku fuʻu lahi ʻemau hala. Ka tānaki e kilomita homau hala, te ne takaiʻi tuʻo teau ha fanga kiʻi vāhenga ʻe niʻihi. ʻA e kātoa e hala homau vāhenga. Pea ko e hala ki he homau vāhenga, ʻikai ke ngata pē heʻene mahuʻinga ke faingofuaʻi ʻa e aʻu e tangata ʻo tokanga ki ʻuta. Ka ʻoku toe fiemaʻu ke access faingofua ʻa e kau folau ʻeveʻeva ki he ngaahi matātahi fakaʻofoʻofa taha ʻi Tongatapu. ʻOku anga fēfē ke ʻalu e kau folau ʻeveʻeva, ko e ngaahi fuʻu luo he hala ʻoku hangē ha ngaahi fuʻu ngoto ʻumu. Ko e fanga kiʻi kā iiki, ko e kiʻi kā siʻisiʻi ko ē ʻoku ou lele holo ai ʻe Sylvester. Ko e ngaahi fuʻu ngoto ʻumu ia ʻi he hala Tuʻaliku. ʻE ngoto pē ʻū kāʻaku ʻo puli ai ka fonu vai. Ē? ʻE taʻo pē ʻū kāʻaku ia moho ai. Ē? Ko hai ha folau ʻeveʻeva, ko hai ha folau ʻeveʻeva mo ha kautaha takimamata, te nau fie ngāueʻaki e ngaahi fuʻu hala ko eni, ke maumau ʻenau ngaahi fuʻu meʻalele fakaʻofoʻofa ʻoku ʻave holo ai e kau folau ʻeveʻeva. ʻOku fiemaʻu e hala ke sai. Pea ko homau vāhenga, ko e vāhenga lahi. ʻOku fiemaʻu lahi ʻa e hala. Lea mai fanga kiʻi vāhenga iiki, pe ʻoku aʻu kilomita ʻe 50. Sio ko e mahalo ko e ka tānaki kātoa e kilomita ko ē homau vāhenga, ʻoku ou tui ʻa e hala, ʻoku ou talanoa ki he hala ʻuta, ko e fuʻu kano fonua foki. Hangē ka te u ʻosi aʻu pē ia ʻo kilomita ʻe 100, ʻova ia he kilomita ʻe 100. Ē? Ko e kilomita ʻe 100 ko ia te ke takaiʻi tuʻo 50 kita he fanga kiʻi vāhenga ni. Ē? ʻOku hangē ʻoku lahi e nāunau mahuʻinga ʻa Tongatapu 10. Ko e mau hoko ko ē, ko e ʻēlia lahi taha, kelekele lahi taha, matātahi lahi taha. Pea ʻoku tuʻu ai mo e ongo mātanga ʻiloa taha ʻi Tonga ni, ʻa e ʻOtulangi mo e Haʻamonga Maui. ʻOku fuʻu fiemaʻu ke tokangaʻi ʻa e meʻa ko e takimamata. Ko e sai ange ko e infrastructure hala, mo e ngaahi mo e ngaahi matātahi ʻe niʻihi. Ko ʻeku talanoa ki he vahaʻa ko eni ʻa Talafoʻou mo Navutoka. Lele ki he foʻi kiʻi konga hala ko ia, ko e foʻi konga hala fakaʻofoʻofa, pea ʻoku hangahanga mai pē ʻa e fanga kiʻi motu ko eni ʻoku hanga hake ko ē ki Tongatapu, hangahanga lelei mai. Kapau ʻe ʻi ai e foʻi ʻēlia ko ia teke ngaahi fuʻu fau, ka ʻai ke musie pea sidewalk hangē ko e hala Vuna. ʻE ʻi ai e afe ha ngaahi pasi tour ʻoku nau aʻu ki he Haʻamonga, ke ʻai hanau activity, ko e ke kayak, pea ʻoku ʻi ai mo e fanga kiʻi pā ai, ke nau haʻu ʻo sio he founga toutai ko e pā, ko e ʻai ia ke nau ala ki ai, ka ko ʻenau ō mai pē ʻo sio. Ē, ki he ika ko ē ʻoku maʻu he pā ʻo nau ʻo takatakai he ngaahi foʻi moka ko eni he muʻi pā, ē? ʻOku liʻaki homau vāhenga, ka ʻoku lahi e, ʻoku nāunauʻia pea lahi hono koloa, ka ʻoku hangē ʻoku fakahangahanga kehe ʻa e puleʻanga mo Nukuʻalofa. Pea ko e taimi ko ē ʻe kiʻi ngāueʻi ai e ngaahi koloa ko ia, tala ia ʻoku ʻi ai e faʻahinga sio filifilimānako. Ka ʻoku ou palōmesi, ko e kiʻi patiseti kotoa pē ʻoku invest ʻi Tongatapu 10, ʻoku lahi ange ʻa e ʻū meʻa ʻoku monūʻia ai pea faingamālie ai e kakai e fonua, pea mo e fonua fakalūkufua, ʻi he takimamata, ʻi he ngoue, ʻi he toutai, ʻi hono tokangaʻi ʻa e ʻātakai. Ko e fanga kiʻi vāhenga ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke nau maʻu nautolu kātoa ʻa e nāunau mo e koloa ko eni. Ka ʻoku fiemaʻu ke ngāue, ko e hā e founga hono ngāue, fiemaʻu infrastructure ke sai ki ai. Pea ka ko e foʻi lea ko eni, ko e foʻi lea fakatuʻutāmaki ko eni, ʻai ke tatau. Ē? ʻAi pē ke tatau. ʻOku anga fēfē ke tatau e fuʻu ʻēlia lahi taha mo e kano fonua, ke haʻu e tokoni palau, pea palau ʻe tolu ʻa e fanga kiʻi vāhenga ko ē ʻi Nukuʻalofa, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ke palau ai, pea toe palau tolu pē mo Tongatapu 10, pea palau tolu ʻa Tongatapu 9. Naʻe tonu ke taki ono ʻa Tongatapu 9 mo Tongatapu 10, he ko e kanofonua ia, pea kiʻi palau pē ʻe taha ʻa e fanga kiʻi vāhenga ko ē ʻi Nukuʻalofa, ka ko e kiʻi foʻi lea ko ē, ko e vahevahe tatau, fakatuʻutāmaki. Hā fua meʻa ʻoku ʻai ke palau ʻi Nukuʻalofa, ʻoku mou fiemaʻu palau tolu ai. Ē? Sio, ko e ngaahi fakaanga ʻoku ʻomai ia he kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻenau meʻa ʻoku nau ʻomai ʻe nautolu e foʻi meʻafua, ko e taimi ko ē te tau sivisiviʻi ai, ʻoku ʻikai ke moʻoni ia, tuku ia. Safa ʻa Tongatapu 10, ʻikai ke ngata he safa ʻa Tongatapu 10, ko e foʻi fakalea fakaʻekonōmika, inefficient use of resources. ʻAve ʻa e meʻangāue ki he feituʻu ʻe ala fai e ngāue lahi taha, ke ʻaonga lahi taha ki he fonua. Ē? Ko e ngaahi ʻū meʻa ia ko ē ʻoku totonu ke fakatokangaʻi. Ka ueʻi e tautautefito e tafaʻaki ki he takimamata. Masiʻi, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi feituʻu ke haʻu ai e kakai homau vāhenga, ʻai kiʻi foʻi niu mata, ʻai kiʻi poulu fuluti, ʻai kiʻi kau siaine mo e kau hopa. Ko e lea eni he aʻusia. Ko e meʻa ko e hopa, ʻoku mana koa he kau pālangi, teʻeki ke nau taste ʻe nautolu e hopa. Taimi ko ē ʻoku momoho ai e hopa, te nau fakamoleki nautolu e paʻanga lahi, ke nau kai ha foʻi hopa momoho. Ē? Ko e lea eni he aʻusia. Pea ʻe hoko e takimamata ko e maʻuʻanga moʻui ka ʻoku fiemaʻu ke ngāueʻi, fiemaʻu ke tokanga ki ai e puleʻanga. Pea ko e ngaahi poini ko eni te u ʻalu ʻo ʻave ʻa e leʻo Tongatapu 10 ke aʻu ki loto Fale Alea, ke aʻu ki he puleʻanga, ke ʻilo he ngaahi feituʻu mahuʻinga ko eni, puleʻanga mo Fale Alea. ʻA e meʻa ʻoku totonu ke nau tokanga ki ai. He ko ʻene sai ko ē ʻa Tongatapu 10, ʻe ʻi ai pē mo ʻene sai ki he fonua fakalūkufua. Fē pē ha kiʻi vāhenga ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ai ʻe tokoni ke hiki hake ʻa e ʻekonōmika. ʻOku ou poupou au ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko Tongatapu 10 pē. Ka ʻoku totonu ke ʻave ʻa e meʻa totonu ki hono feituʻu. ʻI he tuʻu lolotonga, ʻoku lahi e fiehia holo he ngaahi fakakaukau mo e ngaahi fakalea fakapolitikale, ʻoku ne hanga maumauʻi ʻa e tuʻunga totonu ʻoku totonu ke aʻu ki ai e fonua mo e ngaahi vāhenga. Ko ia. Then, ʻoku ta kiʻi fakaʻosi muʻa ko e ngaahi ko e taimi, ʻa e liliu fakapolitikale, naʻa ke kiʻi talanoa fakaʻanenai, ʻo pehē ko e, naʻa ke kau ʻi hono vakaiʻi ko ē ʻetau liliu, pea tau toki fai ko ē liliu, ʻi he taimi ʻo Feleti Sevele. ʻOku ou tui ko e ngaahi ʻū meʻa kotoa ko eni kuo ke fakamatala ko ē ki ai, ʻi he ngaahi fiemaʻu vivili ʻa Tongatapu 10. ʻOku ou tui mahalo ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito eni kuo ke ʻosi talanoa ki ai. Pea ʻe fuʻu mātuʻaki ʻaonga ʻaupito ki Tongatapu 10, ʻo kapau te nau ʻave ko ē ki Fale Alea, ke fakahoko e ngaahi ngāue ko eni. Ka ko e liliu ko ē fakapolitikale naʻa tau fai he 2010, ko e 2023 eni. ʻOku ou fiemaʻu pē ke u ʻeke atu kia koe ʻi hoʻo vakai ki ai. Kapau te ke kiʻi vakai fakalūkufua pē ki ai. ʻOku ke pehē, ko e hā hoʻo vakai ki heʻetau liliu, mei he 2010 ki he 2023, ʻoku ke pehē ko e liliu ko ia ʻoku lelei pē ke tau hokohoko atu ʻaki, pe ko ha fanga kiʻi meʻa ʻoku fiemaʻu ke toe kiʻi fakaleleiʻi ʻi he liliu ko ia, hangē ko e fili palēmia, kapau ʻoku palopalema e founga ʻoku fai ʻaki Fale Alea he taimi ni, pe ko ha faʻahinga meʻa he liliu ʻoku ke pehē ko e meʻa ia ʻoku ne toʻo ho tokanga ʻoku ke tui ʻoku totonu pē ke toe fai ha kiʻi ngāue ki ai. Ko e kiate au ia ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa ke fakaleleiʻi. Ka ko e neongo ai pē ha faʻahinga faʻunga ʻe fakahoko mo ha lelei ʻe fakahoko ki he faʻunga mo e founga pule. Kiate au ia heʻikai pē ke tonu ha meʻa ka ʻoua leva kuo maʻu he kakai e mahino ko eni e meʻa ko ē naʻa tau ʻuluaki talanoa ki ai. Ke mahuʻingaʻia ʻi honau foʻi fili. Kapau ʻe ʻikai ke mahuʻingaʻia e kakai ʻi honau fili, he ʻoku kei maʻu he kakai Tonga e foʻi fakakaukau ko eni. ʻO, te u pukepuke pē ʻe au ʻeku kiʻi tui. ʻIkai ke u talanoa au ki he meʻa ko ē ʻoku ou taukaveʻi. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e natula ko ē ʻa e temokalati kapau ʻoku tau fiemaʻu ʻa e lelei taha. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ʻa e lelei taha, ko e natula ʻa e temokalati, pau ke ngāueʻi he kakai. Pau ke nau talatalanoa, taukaveʻi e fanga kiʻi meʻa ʻoku nau tui ki ai, pea kapau ʻoku nau sio ʻoku nau talatalanoa pea mahino ʻoku vaivai e meʻa ko ē ʻoku nau taukaveʻi, tukulolo ki he meʻa ko ē ʻoku sio ko ē ʻoku ngali toe moʻoni ange. Ē? Pea ngāueʻi, pea ko e hā e founga hono ngāueʻi, ko e talanoa, ko e ō fili. Kapau ke mahuʻingaʻia ʻi hoʻo foʻi fili ʻe taha, ʻo anga fēfē ke ke hanga ʻo fakamahuʻingaʻi hoʻo foʻi taha ke toe mahuʻinga ange. Te ke ʻalu ʻo feingaʻi mai ha toko ua, toko tolu, toko fā. Ke kau mo hoʻo taha, ke nima. Sio, kapau ke mahuʻingaʻia hoʻo foʻi taha, ʻe ʻi ai e kiʻi ngāue te ke fai ke toe ukiuki mai. Ke ʻalu hake hoʻo taha ʻo nima. Kapau ke kei mahuʻingaʻia pē hoʻo foʻi taha, te ke toe uki mai ha foʻi nima kehe, ke ʻalu hake ʻo 10. Ē? ʻOku pehē hono ngāue ʻa e temokalati. ʻOua te mou fakakaukau, ko e temokalati, ko e meʻa ia ʻe fakafofongaʻi, ʻikai. Ko e mahuʻinga ia ko ē hoʻo fili, mo e kakai, ko koe te ke ngāueʻi. He ʻoua te ke fuʻu falala peseti ʻe 100 koe ki he fakafofonga Fale Alea. Ngāueʻi ʻe koe e meʻa ko ē ʻoku ke tui ki ai, pea kapau ke mahuʻingaʻia hoʻo foʻi taha, feingaʻi hoʻo foʻi taha ke 10, feingaʻi hoʻo foʻi taha ke 20. Pea ke sivisiviʻi e kau kanititeiti, ko hai ʻoku tatau ʻene kaveinga ngāue mo e meʻa ko ē ʻoku ke tui ki ai, ʻo ʻave ki ai hoʻo foʻi toko, hoʻo taha, mo e hāfua e tokolahi ko ē ʻoku ke tānaki mai ke toe tekeʻi hoʻo foʻi taha, ke toe mahuʻinga ange. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke ke fakahoko. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi process ko ia, ke ako e kakai, mahuʻingaʻia he temokalati ko eni ʻoku tau ʻi ai. Pea ke ngāue, ko e temokalati, tuku mai he tuʻi, ʻa e foʻi ngāue mahuʻinga, ke fili e puleʻanga Tonga. ʻAneafi naʻe fili he tuʻi ʻa e puleʻanga. ʻAneafi naʻe fili fakafofonga Fale Alea pē ʻa e kakai. ʻI he ʻaho ni, kuo tuku mai ʻe he tuʻi ʻa e fili puleʻanga ki he kakai. Pea ko e ʻuhinga ʻene toutou naʻinaʻi mai, mou fili fakapotopoto. Mou fili fakapotopoto, ʻo hangē ko ia he taimi ko ē naʻa ne kei maʻu e mafai ke fili e puleʻanga. Naʻe fili fakapotopoto. Pea ko e meʻa ia ʻa kitaua, ke ta vakavakai mo sivisiviʻi fakalelei kau fakafofonga, ʻo fili fakapotopoto ha taha te ne lava ngāueʻi mo e tokangaʻi e koloa e fonua, mo ʻuli fohe ʻetau vaka, ke tau aʻu ki he feituʻu ko ē ʻoku tau fiemaʻu ke tau aʻu ki ai. Ka ʻoua te tau hē pē he vahanoa ʻo hē ai pē. Tau fiemaʻu ke ʻi ai ha taha ʻoku taukei. ʻUli fohe, tau aʻu ki he taulanga, taukei malu mo hao. Mālō ʻaupito, Tēnio, ko e kiʻi fehuʻi eni kuo ʻomai ʻe he kalapu Kolokakala, ʻAtelaite. Fehuʻi eni ʻe he kalapu Kolokakala, ʻAtelaite, ta fakaʻosi ʻaki ia, pea ta wrap leva ʻeta polokalama. Ko hai leva e fakafofonga ʻoku ke pehē te ne fetongi lelei ʻa e fakafofonga kuo pekia? Ko e fehuʻi ia kuo ʻomai he kalapu Kolokakala. Sylvester, ʻoku ou fakamālō ʻaupito ki he fehuʻi ko eni. Pea tuku pē ke u ʻoatu ʻa e lea, ko e foaki pē ia ʻoku ʻasi he ngaahi kōmeni. Meimei ko e interview kotoa pē ʻoku ou fakahoko, ʻoku pau ke ʻi ai e tokotaha te ne puʻaki e lea ko eni, pea ʻoku ou fakamolemole pē naʻa pehē ʻoku ou sanitungua. Ka ʻoku ou foaki pē e lea kuo ʻasi lahi he ngaahi kōmeni, ʻoku ou, kapau ʻoku tau fiemaʻu ha taha ke aʻu ki he tuʻunga PM, te tau fili ha taha te ne malava ke fai e lakanga PM. Pea ʻoku ou tui kapau te mou lau kotoa ʻa e ngaahi, ko e fakalea eni e kakai ia ʻoku ʻikai ke u maheni au mo ia. ʻIkai ke ngata he VPN, ka ko e ngaahi platform kehe. Kuo puʻaki ʻe he kakai eni. Siʻi, tā ko Tongatapu 10, ʻe toe ʻi ai pē palēmia. Pea mahalo ko ʻeku tali pē ia. ʻE toe ʻi ai pē palēmia Tongatapu 10. Pea mahalo ʻe aʻu pē fakakaukau e kau fanongo meʻa. Pea mou ō ʻo sio ʻo lau e kōmeni he ngaahi platform ko ē. Ke mahino kia moutolu pe ko e puʻaki e lea ko ia kia hai. ʻO ʻuhinga kia hai. Mālō ʻaupito ē Daniel, pea u tui mahalo ko e ʻoatu e faingamālie fakaʻosi kiate koe, ke wrap up ʻeta polokalama, ta foʻi polokalama ʻeni ʻe fā, ʻoku ou tui mahalo ko e uike kahaʻu, ʻe fakahoko foki hoʻomou fili he ʻilo pē te maʻu ha faingamālie ka ta wrap up ai pē ʻeta polokalama he ʻaho ni, pea ʻoku ʻoatu e talamonū kiate koe ʻi he teuteu ko eni fai fakahoko e fili, pea mo e fakatauange ki he kāinga ʻo Tongatapu 10 ke nau fili fakapotopoto ʻi heʻenau fili ko eni ʻoku ʻamanaki fakahoko he uike kahaʻu, ka te u ʻoatu e faingamālie ko eni maʻau ē Daniel, ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama. ʻIo, ko e ʻuluaki pē Sylvester, mālō ʻaupito hoʻo fakafaingamālieʻi e Viponi ke fai hono fakaʻekeʻeke ʻa e motuʻa ni. Ko e taha ʻeku ngaahi vaivai, ʻikai ke u lava ʻo aʻu ʻeku ngaahi taumuʻa ngāue ki he ngaahi lotofale ʻo e kakai, ka ʻoku tokoni lahi hoʻo platform ki he motuʻa ni, ke fakaaʻu e ngaahi fakakaukau mo e misi ʻa e motuʻa ni maʻa Tongatapu 10 mo e fonua fakalūkufua. Ko e fakamālō lahi kia koe. Fakamālō lahi ki he kau viewer. Fakamālō lahi ki he kau viewer. Ko e interview fakaʻosi eni. Ko e ʻofa ki he kakai kotoa pē. Kakai ʻoku poupou mai, mo e kakai ʻoku ʻikai ke poupou mai. ʻOku ʻaonga pē e fehuʻi fakafihi pea ko e fatongia totonu pē ia ke fai. Ko e kiʻi fakaʻosi pē ē Sylvester, ʻoku lahi e ngaahi taumuʻa ngāue pea ʻoku ou ʻilo ko e ʻosi eni ʻa e polokalama ko eni ka ʻe te u kiʻi fakaloloto ʻi he polokalama ʻa e Broadcom pe ko e 87.5, ʻi ai pē live stream ʻapongipongi. Te u fakaloloto ʻeku ngaahi taumuʻa ngāue ki hono holoki ʻa e ʻuhila. Mo ʻoku tui ke ʻai ke ua e kautaha ʻuhila ʻi Tonga ni. Pea pehē ki hono holoki ʻa e tukuhau vāhenga pe ko e income tax, ʻoku faʻa ʻiloʻi he kau tauhi tohi ko e PAYE. Pea pehē mo e fanga kiʻi kaveinga kehe pē, naʻe teʻeki ai ha taimi ke fakaloloto fēfē ʻi he ngaahi polokalama kehe ka ko e polokalama ko e 87.5 FM, pe ko e Broadcom, ʻe fakaʻekeʻeke ai e motuʻa ni ʻapongipongi, ka moutolu ko eni ʻoku mou fanongo he polokalama, toki meʻa ki he polokalama ko eni ʻapongipongi ʻe hiki ia ʻi he interview mo Katalina Tohi ʻapongipongi. Ko e fakaʻosi ʻaupito, ʻofa atu ki Tongatapu 10, ʻoku fai e palani ke u tufa ʻeku kiʻi pepa, ʻoku samaliʻi ai e ngaahi taumuʻa ngāue ki he lotofale kotoa pē ʻi Tongatapu 10, ʻofa lahi atu. Mālō Solo. Mālō ʻaupito ē Daniel, fakamālō atu ʻi he lava lelei ko e polokalama ʻaho ni, pea hangē mo ia naʻa ku fakahoko ʻanenai pea mo e talamonū atu ki he toenga ʻo e ngaahi ʻaho ko eni te kemipeini ai ki he fili ko e uike kahaʻu. ʻOfa atu Daniel, ka tau toki felōngoaki. ʻIo, ʻofa atu, mālō. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, mou kau mai ʻi he polokalama ko ia, ʻi he fakatalanoa fakaʻosi ko ia, ko e fakatalanoa hono fā, pea mo e kanititeiti ko ia ʻo Tongatapu 10, Daniel Kimbo Fale, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hoʻomou muimui mai ʻi he polokalama Daniel, mei he polokalama fika ʻuluaki ʻo aʻu ki he polokalama fakamuimui ko eni, ʻoku mahino kiate au, ʻoku mou mahuʻingaʻia ʻaupito ʻi he fakatalanoa ʻoku fakahoko, ʻo hā ia ʻi he tokolahi ko kimoutolu kuo mou view e ngaahi polokalama ko eni, pea ʻoku fakatauange pē naʻe ongo lelei atu e ngaahi polokalama ko ia, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa naʻa ke toki hū mai he ngaahi polokalama ki mui, ʻe malava pē ke ke foki ki he ngaahi polokalama ki muʻa ʻo ke fanongoa mai. Pea ʻoku toe lahi mo ʻene ngaahi polokalama hangē ko ia naʻa ne fakahoko mai, fakahoko ʻapongipongi ʻene polokalama ʻi he 87.5, pe ko e Broadcom FM ko ē ʻa Katalina, lava pē ke mou fanongoa ia, he ko e konga ia e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku tau fiemaʻu ke fakahoko, ko hono ʻave e ngaahi faingamālie ko eni ki heʻetau kau kanititeiti, ke nau fakamatala ʻa e ngaahi ngāue ko ē ʻoku nau palani ki ai, pea malava leva ʻa kimoutolu ʻe Tongatapu 10, ke fakahoko leva ʻa hoʻomou fili ʻi he fili fakapotopoto ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e hoko ko ia ʻa e taha, ʻa e hoko 12, ʻi he taimi ko ē ʻa Nuʻusila ni, ko e hoko ia taha, ʻe fai ai ʻa e fakatalanoa fakaʻosi pea mo e taha e kau kanititeiti ʻi Tongatapu 10 ko Seni Mili Tuʻiʻonetoa Fonua, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻi he hoko ʻa e taha, pea hoko leva ʻe tolu, ʻe fakahoko ai ʻa e fakatalanoa, talanoa ako mo politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ko e ngaahi polokalama ia ʻoku toe ke ʻoatu ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tui mahalo ko e pongipongi ʻapongipongi, ʻe toki malava ke ʻoatu ʻi he 9 pongipongi ʻa e fakatalanoa ko ia fakaʻosi pea mo e taha e kau kanititeiti, Kapeli Lanumata, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻi he pongipongi ʻapongipongi ʻi he hoko ko ia 9. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou feinga ke mou fakahoko mai hoʻomou tokoni ki he ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku lava ke mau ʻoatu pē mei heni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi he tokoni kotoa pē ʻoku mou fakahoko. Fakamālō atu ki he kalapu ko ia pē mei ʻAmelika, ʻi hoʻomou loto ko ia ke mou sponsor mai ʻa e polokalama ko eni ʻa Daniel. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou lava ʻo kau mai ke tau kau ʻi he ngaahi polokalama pehē ni, tautautefito ki he ngaahi kautaha ko ia ʻoku nau sponsor ko ia ʻa e polokalama mei he Vipon Media, hangē ko e South Pacific Loans. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻa e South Pacific Loans ko e kautaha eni ʻoku nau tokoni maʻu pē ʻi he ngaahi polokalama kotoa pē, ko e ʻalu eni ke taʻu tolu ʻemau fengāueʻaki lelei ko ia mo e kautaha Sitaleki Tupou ʻi he South Pacific Loans, fika ko e 0800 889888. Ka ʻatā pē ke u lava ʻo maʻu ʻa e ʻata ke hulu atu he foʻi meʻa ko eni ʻoku ma ngāueʻaki, ʻe naʻa ku ʻamanaki ke u ngāueʻaki e polokalama kehe ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻata, ka ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke lava ke ngāue lelei, pea mafuli leva ma ngāue atu ʻaki ʻa e polokalama ko eni ʻoku fai atu ai e polokalama. Ka ko e South Pacific Loans ʻi he 0800 889888, ʻi haʻo faʻahinga fiemaʻu paʻanga ʻi Nuʻusila ni, te ke lava pē ʻo telefoni ki he fika telefoni ko ena, ʻo ke talanoa kia Sitaleki Tupou, te nau lava ʻo tokoni atu kiate koe ʻi ha faʻahinga fiemaʻu pē ʻi he fiemaʻu haʻo paʻanga ke tokoni ki ho fāmili, fiemaʻu haʻo paʻanga ke tokoni ke totongi ʻaki ha ngaahi moʻua pe ʻave ki Tonga, fakatau haʻo meʻalele, ko e South Pacific Loans ʻoku nau mateuteu ke nau tokoni kiate koe. ʻOku ʻasi e ngaahi fakaikiiki ʻi he website ko ia viponmedia.co.nz, ko hoʻo hū pē ki ai, ʻoku ʻasi e ngaahi ʻata ko ia ʻo e South Pacific Loans, click he ngaahi ʻata ko ia, pea te ke hū hangatonu pē ki loto ʻo fakahoko ʻa e apply ko ia haʻo fainganoʻo ʻiate kinautolu. ʻIkai ke ngata ai, ko e Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa, ʻoku kei tuʻu mo e lau. Ko ʻetau uta foʻou, kuo ʻosi tūʻuta ki Tonga, ko e toe pē ke ʻatā mei uafu, pea lava ke ke meʻa ki ai. Manatuʻi ange ko kimoutolu ko ē te mou muʻomuʻa ki ai, ko kimoutolu te mou maʻu ʻa e ngaahi uta ko ia. 27356, ko e fika telefoni ia te ke lava telefoni ai ki he Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa, ʻi he hanga hake ki he Taumoepeau Building, te ke lava ʻo fetuʻutaki ki ai ʻi he Page Fashion Store, 27356, te ke malava ke ke aʻu hake ki ai, pe te ke telefoni ki ai, ʻo fili haʻo vala, faʻahinga vala pē, lava lelei ke ke maʻu kātoa, kakai fefine, kakai tangata, hēkesi ko e nāunau teuteu, vala e fānau, longaʻi fānau tangata, fānau fefine, ʻo aʻu ki he kau leka, maʻu kātoa, kātoa, tā kātoa, mei he Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa. Ko ʻetau live stream, ʻamanaki ke fakahoko ʻa hono live stream ʻi ʻapongipongi, pea mei Manukau, ʻa e birthday taʻu 90 ko ia ʻo Pauline Haʻunga, ʻoatu e talamonū kiate koe Pauline, ʻofa ke ke maʻu ha ʻaho fāʻeleʻi fiefia mo fonu kelesi ia, ʻamanaki ke lava atu ʻa e Vipon Media ʻo fakahoko ʻa hono hulu live stream atu ʻa e birthday ko eni, ko e ngaahi taʻu ko eni ʻoku tātātaha ke, ko ʻetau aʻu ki ai, ko e tāpuaki ia. ʻE lava ke tau aʻu ki he 70, 80, ka te tō hake ki he 90. ʻAua. Mahalo ko e lotu pē te te lava ʻo pipiki ai ke te lava aʻu hake ki ai, mo feingaʻi pē ke moʻui lelei e sino. Ka talamonū atu Pauline, ʻi he ʻamanaki ko ia ke fakahoko hoʻo birthday ʻi he ʻaho ʻapongipongi. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke faitaaʻi haʻo faʻahinga kātoanga birthday, pe ko e hā pē ha kātoanga ke mamata mai ki ai ho fāmili mei ha tapa ʻo māmani. Vipon Media te mau lava fakahoko ia maʻau ʻi he 021 205 0607. Mou meʻa, tau toki felongoaki ʻi he hoko ko ia ʻa e 12, ʻa ia ko e polokalama ia pea mo Senimili Tuʻiʻonetoa Fonua. Ko e tufaʻa e Tuʻi Manuʻa. Lausiʻi ne tuʻunga naki kovi he kulo ʻi teunga tai. Pea tuku atu ki Haʻa Vavanga ke ne fakaoko atu e taʻanga kaufoki ki he ifi tālanga he tuʻunga ʻo e fale ʻo tangata. Pea tuku atu ki Haʻa Vavanga ke ne fakaoko atu e taʻanga kaufoki ki he ifi tālanga he tuʻunga ʻo e fale ʻo tangata. Kaufoki ki he ifi tālanga he tuʻunga ʻo e fale ʻo tangata.